Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Setyembre 13, tuiga 2025. Sa gihapon, ini mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover kakaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 103 días na lang, kagapaskwa na. Yari ka rin madalkuhan kag mga nagapaw ng mga balita. City Environment and Natural Resources Office nagpatahag tuhoy sa problema sa baho sa basura sa kilid sa Mandurriao Plaza. Mga impounded nga salakyan sa Iloilo Station or Iloilo City Police Station number 5 ginatudlo sa City GSO nga rason sa mapudlay sini nga pagpaninlo sa lugar. Sa pihak nga main mga box culvert naubos na pull out sa kontraktor sa alalasan na lapos. Dugang pa mga balita sabat sa problema sa baha sa pungsod, hindi lang infrastruktura kundi pagtanom sa kahoy kag pagpasangkad sa kakahuyan. Kag bangod nga bermans na sa sunod siniya lapit na lang kadasig lang do ginahunos lang jimpo, do ginahunos lang may nadlaw. Oktubre na dayon. Bangod nga berman sa aton sini makabumbuti, damo sang mga ginapabot kag ginaekspektar, damunod bulsa sang mga Ilonggo. Gani ang Iloilo City Police Office nagpahanumdom sang mga mangin security conscious kita. Subong iyang bermans. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Ang detalye sinibantayan sa maraming pagpalayag naton pagkatapos ang Bombo Network News. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli Komentaryo sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-13 sa buwan ng Setyembre taong 2025. At sa ating Christmas countdown, we have 103 days until Christmas Day. Sa ating mga headlines, mag-asawang Diskaya bilang witness sa ghost projects hindi raw aprobado ng Department of Justice. Ayon kay Secretary Remulla, may pinipili sina Curly at Sara Diskaya sa kanilang pagtestigo kaugnay ng korupsyon. Namang construction firm na konektado umano kay Zaldico, isa sa mga kakasuhan ng Department of Public Works and Highways hinggil sa maanumalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Ito
Ito naman bangayan ni na Representative Terry Ridon at Senator Jingo Estrada na ayos na at nabura na rin yung kanilang mga banat sa internet sa isa't isa. Iba pang mga grupo nagdaraos ngayon ng rally kontra sa korupsyon sa EDSA. At ang Pilipinas naghain naman ng diplomatic protest laban sa China kaugnay doon sa planong nature reserve dyan sa Scarborough Shoal. Ibang mga bansa todo suporta para sa Pilipinas. Abangan din mamaya sa ating international news ang former Chief Justice na si Karki, kauna-unahang babaeng Prime Minister ng Nepal matapos ang marahas na protesta. Samantala si United States President Donald Trump naman magkikipagpulong sa Prime Minister ng Qatar matapos ang Israeli strike sa Doha. Sa ating balitang palakasan, ang Pilipinas tatangkain ay bulsa ang unang panalo sa 2025 Men's World Championship laban sa bansang Egypt. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Tinuldukan na ni na Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon at Senator Jingo Estrada ang kanilang bangayan matapos nilang burahin ang kanilang post sa internet. Kinumpirma ni Ridon na nagpasya sila na magkaayos na lamang sa pamamagitan ng intermediaries at nagdesisyon na move on na. At nagpasalamat naman itong si Ridon dahil tinanggal na ni Senator Jingo Estrada ang kanyang post kung saan ay nakalathala ang address ng kanyang lola. Matapos naman ang naturang pangyayari, malaking bagay anya ito para makapagtutok na sa mas mahalagang usapin. Nagugat nga ang iringan ng dalawa matapos na ibahagi ni Senator Estrada ang yearbook photos ni na Ridon at maging ng flood control scandal witness o kaya ay resource person na si Bryce Hernandez na inalbahan naman ni Ridon dahil umano'y paglabag ito sa kanyang personal na impormasyon at sa isang budget hearing ay kinumpirma pa ng National Privacy Commission na maaari siyang magsampa ng kaukulang kaso laban kay Estrada. Gayunman matapos nga ang pagbubura ng kanilang mga post, kapwa naman nila idiniklarang tapos na ang naturang issue. Matatandaan na si Hernandez ang nag-ugnay kina Estrada at Senator Joel Villanueva na umano'y manumalya na bilyon-bilyong piso na flood control projects ang iniimbestigahan nga ng Kongreso. Sa iba pang malalaking balita mga kabomot Star Nation, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakatakdang maglabas ng anunsyo at posibleng talakayin ang komposisyon ng binuong Independent Commission for Infrastructure. Yan ang mga balitang tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Nakatakdang humarap sa media ngayong araw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para ipakilala ang komposisyon ng binuong Independent Commission for Infrastructure at tatalakayin ang magiging mandato nito. Ang Independent Commission for Infrastructure ay inatasang mag-imbestiga sa mga nadiskubring maanumalyang infrastructure projects, partikular ang mga flood control projects. Una nang inihayag ng Pangulo na dapat tuldukan na ang sistema ng Standard Operating Procedure o SOP o maging ang kickback sa mga proyekto at managot ang dapat managot. Dahil nakakaawa na anyang tignan ang sitwasyon ng ating mga kababayan sa tuwing makakaranas ng malawakang pagbaha. Nitong Miyerkules, nilabas na ng Malacanang ang Executive Order Number 94 na bumubuo sa Independent Commission for Infrastructure. Batay sa Executive Order, ang komposisyon ng Independent Commission for Infrastructure ay binubuo ng 3-man team. Nakasaad din sa Executive Order na papatawa ng parusa ang mga opisyal, kawani ng pamahalaan at maging ang mga pribadong individual kapag tumangging magbigay ng salaysay at hindi sisipot sa pagdinig ng Independent Commission. So inaabangan na lang natin na Bombo Jai at Bombo Dennis ang nakatakdang pagharap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa Palasyo ng Malacanang para bigyan tayo ng detalye kaugnay sa mandato nitong binuong Independent Commission at kung sino-sino ang bubuo ng nasabing komisyon. Yan ang latest mula dito sa Palasyo ng Malacanang. Bombo Annalise. Yes, Bombo Dennis. Oo, nais ko lang itanong, maliban dito sa Independent Commission na babalangkasin, wala bang ibang itatakel ang Pangulo sa kanyang pagharap dahil nataon pa man din doon sa kaarawan, Bomboan, at ganun din yung iba pang mga maiinit na usapin ngayon na pinag-uusapan. Is there any topics na posibleng itakel ng Chief Executive?
Sa ngayon, ang sinabi ng abiso ng Presidential Communications Office Bombo Dennis, nakasentro dito ang topic sa binuong Independent Commission for Infrastructure. So posible Bombo Dennis ay magtatanggap ng tanong ang Pangulo para nga sagutin ang ilang mahalagang issue, lalo na yung issue sa may West Philippine Sea at ang issue kay dating presidente na si President Rodrigo Duterte na umano'y may memory loss at ang iba pang mahalagang issue na kinakaharap dito sa ating bansa. So posible mamaya yan, Bombo Dennis, pero ang abiso sa atin, ang issue na tatalakayin ay nakasentro dito sa binuong Independent Commission for Infrastructure. Ilang araw na rin natin ngayon inaabangan nito, Bombo Dennis, dahil nga sinabi ng palasyo na magkakaroon talaga o haharap sa media si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para nga dito ilahad ang komposisyon ng binuong Independent Commission. Okay, thank you so much, Bomboan. Ingat kayo dyan. Live mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naghatid na sa atin sa oras na 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naghain ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs laban sa plano ng China na magtatag ng National Nature Reserve dyan sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc sa bahagi ng West Philippine Sea. Kinumpirma ni Department of Foreign Affairs spokesperson Angelica Escalona nitong Sabado na naisimiti na ang naturang protesta noon pang araw ng Biyernes ay 12 ng Setyembre. Ayon sa kanya, isang matatag, malinaw at formal na pagpapahayag ng pagtutol ng Pilipinas ang isinumite laban sa aksyon ng China. Ito'y kasunod na rin ang naging anunsyo ng State Council ng higanting bansa noong Setyembre 10 na itatatag ang tinatawag nilang Huangyan Island National Nature Reserve para umano sa proteksyon ng natural ecosystem ng naturang isla. Muling iginit ng Department of Foreign Affairs na matagal nang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc at nasa loob ito ng exclusive economic zone ng bansa dahil nasa 124 na nautical miles lamang ito mula sa Luzon kumpara yan sa mahigit 470 nautical miles mula naman sa Hainan, ang pinakamalapit na probinsya ng China sa naturang direksyon. Dagdag pa ng Department of Foreign Affairs, tanging Pilipinas ang may kapangyarihan na magtatag ng environmental protection areas sa nasabing teritoryo at nananawagan sa China na igalang ang soberanya ng bansa at bawiin ang inilabas nitong kautusan. Gayunman, iginit ng Chinese Foreign Ministry na palaging bahagi ng China ang Scarborough Shoal at ang pagtatayo ng nature reserve ay alinsunod umano sa kanilang pambansang batas at international law. Tinawag pa nitong walang basihan ang protesta ng Pilipinas at nanawagan sa Maynila na itigil ang provocation at disinformation umano na lalong nagpapakomplikado sa sitwasyon sa karagatan. Pero tugon nga ng Pilipinas ang China ang naglalabas ng mali-maling impormasyon at tinitwist umano kahit ang nakuna ng video na mga tunay na pangyayari. Sa iba pang balita, mga kabombot, Star Nation, ang mag-asawang Diskaya naman bilang state witness sa ghost projects hindi daw approve sa Department of Justice. Ito naman sa Secretary of Justice Remulla, giit na may pinipili sina Curly at Sara Diskaya sa pagtestigo kaugnay sa korupsyon. Yan ang ilang pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Bombo Jai, Bombo Dennis, inihayag ng Department of Justice na hindi umano pasok sa kwalifikasyon ang mag-asawang Pacifico at Curly Diskaya para maging state witness. Ayon mismo kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, may mga kondisyon pang dapat sundin ng mga Diskaya para mapagbigyan ang kanilang kahilingan. Isaan niya sa mahalagang maikonsidera ang restitution o ang pagbabalik at pagsasauli ng mga pera mula sa mga nakuhang kontrata at mga proyekto ng pamahalaan. Giyat pa ni Justice Secretary Remulla, ang kontrobersyal at manumalyang flood control projects ay siyang ibang level ng korupsyong maituturing. Narito ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, Secretary ng Department of Justice. Hindi kasi nga ang pagkano na sa Whistleblower Act, para ma-include ka dyan, may mga conditions tayo. And isa ditong condition talaga kasi nga given
what we know about the case, yung restitution naman. Ano to ibang level to Dagdag pa ng kalihim, ibinahagi na anya kay Senate President Vicente Soto III na siya'y di pabor para maisailalim sa Witness Protection Program ang mag-asawang Diskaya. Naniniwala kasi si Justice Secretary Boying Remulla na kulang at hindi buo umano ang mga inilalantad na impormasyon na mga ito sa kanilang pagtestigo. Kanyang suspetsya na selective at may pinipili lamang ang mag-asawang Diskaya sa pagsiwalat ng mga nalalaman patungkol sa issue ng flood control projects. Kaya't hinimok ng kalihim ang mga ito na kanilang ilahad ang buong katotohanan para maikonsidera ang hiling gawing state witness. Narito ating muling pakinggan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ng Department of Justice. Tsaka, hindi lang yon. Kailangan sabihin lang buong katotohanan. Hindi pwedeng selective. Sa mukhang hindi tayo papunta ron. So, talagang sinabi ko kay Senate President, na kung ako talaga ayaw kong bigyan niya ng ganyang status. Kasi dapat yan talaga to tell the whole truth. Hindi pwedeng mamili. Dapat yan sabihin niya yung buong kasaysayan at saka yung buong katotohanan. Samantala, sinabi naman ng kalihim na bukas ang Department of Justice para sa ebalwasyon pati ng iba pang mga lalantad na testigo na nais mapaisailalim sa Witness Protection Program. Susuriin anya itong mabuti ng kaguran sa pagkukonsidera ng mga whistleblowers kaugnay sa mga ghost projects ng pamahalaan. Kabilang narito maging si Bryce Hernandez, dating Assistant District Engineer sa Bulacan at iba pang mga nais tumestigo kontra mga tiwaling opisyal at individual. Muli natin pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, kalihim ng kaguran ng katarungan. We will evaluate everybody. Evaluate natin yan. We have several laws that concern whistleblowers. Among them, the Whistleblower Act and of course, the rules of court and other jurisprudence on Yan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ng Department of Justice. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali at tunguhin natin sa mga sandaling itong kahabaan ng Epifanio de los Santos o yung tinatawag nating EDSA, no? Dahil nagpapatuloy itong mga kilos protesta ng ilang grupo na kahapon meron din mga kabombo at inaasahan tutuloy-tuloy pa ito hanggang sa mga darating huna araw. Kunin natin ang linya ng Star FM Manila. Yes, Bombo Dennis, nagsagawa ng kilos protesta ang ilang progresibong grupo tulad na lamang ng Kabataan Party List, Panday Sining at Kalayaan kontra Korupsyon dito sa harap mismo ng EDSA Monument sa Quezon City. Panagutin ang mga kurakot at ang mga sangkot sa maanumalyang flood control projects ang sigaw ng ilang mga rallyista na nagsimulang maglakad mula sa EDSA Shrine patungong EDSA Monument. Malakas rin nilang isinigaw na itigil na ang burukatang kapitalismo o ang paulit-ulit na paggawa ng negosyo sa kaban ng bayan ng mga politiko. Ayon pa sa kanila, dapat na mag-appoint ng mga taong may dangal at ilabas ng mga senador at kongresista ang kanilang salin para sa transparency sa mga nauugnay sa flood control projects sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kaugnay nito, pakinggan po natin ang naging panayam ng Star FM Manila kay Kabataan Party List Representative Rene Co at ACT Teachers Party List Antonio Tino. Ang patuloy nating panawagan sa pamahalaan ay matakot kayo. Andito ang puwersa ng kabataan, ng mga mamamayang Pilipino na hindi tinatanggap na patuloy lang ang pangungurakot ng aming kinabukasan, na patuloy lang nanakawin ang dapat na serbisyong nakakuha natin, pero instead ay dinidiretso sa flood control projects na ghost project naman o kusang pangit, para makakickback sila ng pinakamalaki. Sa atin,
gusto natin yung independent commission may pangil. At syempre, yung kanilang pagre-review ay hindi magamit in such a way na matatakpan yung iilan. Ang hanap ang taong bayan ng pagkakataon at outlet para mapahayag ang kumukulong galit nila. Dahil sino ba namang hindi, di ba? Mga kababayan natin, nakikita nila yung pera nila, taxpayers' money. Ayun, nakapatong sa mesa, pinagpapartihan ng mga korap na opisyal at politiko. So dapat lang na magalit ang taong bayan. Ang galit na ito ay dapat magdulot ng pagpapanagot sa mga kurakot na opisyal mula sa pinakamataas, mula sa Malacanang hanggang Kongreso at iba pa. Nakahanap. At yan, napakinggan po natin ang tinig ni Kabataan Party List Representative Rene Co at ni ACT Teachers Party List Antonio Tino. Sa ngayon, Bombo Dennis, ay maayos na ang daloy ng trapiko dito. Kumbaga, binuksan na yung daanan dito sa may harap mismo ng EDSA Monument dito sa Quezon City. At kanina nga din, ang kagandahan doon, pagkatapos ng programa na simulan ng mga progresibong grupo, kaninang alas 8:30 ng umaga, doon mismo sa EDSA Shrine Ortigas Avenue, papunta dito sa EDSA Monument, dito sa Quezon City, ay tumulong naman sila sa paglilinis after paglilinis dito sa mismong kanilang pinaggawaran ng kanilang programa. At dito rin makikita rin natin ang hanay ng mga kapulisan na ayon sa kanila ay naging maayos naman ang naging takbo ng mga rallyista dito ngayong araw na ito. Bombo Dennis. Okay, DJ Kimi, nais naming malaman kung ilang mga grupo yung inaasahan pa. Meron pa bang afternoon edition ng kanilang mga kilos protesta dahil alam ko magkakaibang grupo ito, DJ Kimi. Yes, Bombo Dennis, kanina sa mga naging panayam natin, tulad na lamang kay Kabataan Party List Rene Co, inaasahan na magkakaroon pa ng mga susunod na mga rally o kilos protesta sa ilang mga araw pa. At nung mga nakaraang araw nga ay mahigit o nasa 3 na sunod-sunod na kilos protesta ang ating nasaksihan. Pero kanina, wala naman siyang nabanggit o yung ibang grupo na meron pa sa hapon. Pero inaasahan na sa darating na September 21 nga ay may mas malawak pa na kilos protesta na doon mismo sa Luneta Park, Bombo Dennis. Okay, kumusta naman yung presensya ng mga otoridad? Wala bang bangayan sa pagitan ng mga rallyista at ng ating mga authorities dyan sa kahabaan ng EDSA? Kanina, Bombo Dennis, yung mismong paglalakad ng mga progresibong grupo ay naging maayos naman at sumunod naman sila sa mismong espasyo na ibinigay ng liderato ng kapulisan at wala naman tayong nakita na nagkaroon ng banggaan, nasaktan o may nangailangan ng medical assistance dito sa EDSA Monument. Talagang ang buong programa na mula pa alas 8:30 ng umaga up until kanina nakatatapos lamang na 12 noon ay naging maayos ang naging takbo ng kanilang kilos protesta, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat DJ Kimi. Ingat kayo dyan. Live dito mula sa EDSA Monument, Quezon City, nag-uulat Star DJ Kimi Gora ng 102.7 Star FM Manila para sa #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Tuloy tayo sa ating mga balita. Hindi sumipot sa naging pagdinig ng tinaguriang Bulacan Group of Contractors o BGC Boys dyan sa pagdinig ng Land Transportation Office ukol sa mga peking driver's license ng mga ito para lamang makapasok sa kasino. Ang naturang grupo ay binubuo ng mga kontrobersyal na empleyado ng Department of Public Works and Highways
dyan sa lalawigan ng Bulacan na kinabibilangan ni na Engineer Bryce Hernandez, ito si Henry Alcantara at JP Mendoza, Edric San Diego at maraming iba pa na sangkot doon sa mga manumalyang government contracts para naman sa pagtatayo ng flood control structures. Ayon sa Land Transportation Office, tanging ang kanilang legal counsel ang dumalo sa naturang hearing. Bawang itinanggi naman ng mga ito ang naturang aligasyon na peke ang kanilang lisensya. Paliwanag ni Land Transportation Office Chief Attorney Vigor Mendoza, maaaring maharap sa criminal cases ang mga ito dahil sa pamimeke ng government ID. Kung babalikan ang naging testimonya ni Engineer Alcantara sa mga serye ng congressional hearing, natanggap lamang umano niya ang naturang dokumento. Pero ayon kay Mendoza, ang nasabing statement ay mananatiling self-serving hanggat hindi niya pinapangalanan kung sino ang naglabas nito. Muling nagtakda ang Land Transportation Office ng panibagong hearing sa susunod na linggo. Pagkatapos nito ay inaasahan naman na maglalabas ang kanilang ahensya ng desisyon sa kaso ng mga tinaguriang BGC Boys. Sa kaugnay pang mga balita inamin ni dating Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Assistant Engineer o Engineer Henry Alcantara sa Land Transportation Office o LTO na gumamit siya ng peking driver's license upang makapasok sa isang casino. Ang pag-amin na ito ay ginawa mismo ni Alcantara sa harap ng mga opisyal ng Land Transportation Office kung saan detalyado niyang inilahad ang kanyang paggamit ng nasabing peking dokumento. Sa isang pulong balitaan na ginanap sa mismong tanggapan ng LTO, sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza na iginiit naman ni Alcantara na hindi siya mismo ang nagpagawa o umorder nitong peking ID. Ayon kay Alcantara, ang peking driver's license ay ibinigay lamang daw ito sa kanya ng ibang tao. Mariin niyang itinanggi na siya ang responsable sa pagpapagawa ng nasabing peking identification card. Sa kasalukuyan, patuloy na iniimbestigahan ng LTO ang pinagmula ng mga peking lisensya at kung sino ang responsable sa pagsupply ng mga ito. Nakikipag-ugnayan na rin ng LTO sa mga may-ari at operator ng casino upang malaman kung paano nakapasok si Alcantara gamit ang peking ID at upang maiwasan ang katulad na insidente sa hinaharap. Samantala sa pagdinig naman ay isinagawa kanina sa LTO, itinanggi ng 4 na tinaguriang Bulacan Group of Contractors o BGC Boys na gumamit sila ng peking lisensya. Kabilang sa mga nagtanggi ay sina dating Department of Public Works and Highways Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Pa tayo ng karagdagang report. Ito ang kumpanya, itong construction firm na konektado kay Representative Saldico, isa sa mga kakasuhan ng Department of Public Works and Highways hinggil sa anomalya na flood control projects sa Oriental, Mindoro. Alamin natin ang follow-up report ni Bombo Isa Cotoner. Maghahain ng panibagong batch ng kasong kriminal ang Department of Public Works and Highways laban sa ilang kontratista at opisyal ng ahensya na sangkot sa mga manumalyang flood control projects sa Oriental, Mindoro. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, kabilang sa mga makakasuhan ang SunWest Construction and Development Corporation na konektado umano kay Representative Zaldico, St. Timothy Construction Corporation at Elite General Contractor and Development Corporation. Batay kasi sa investigasyon, 7 ang flood control project sa Oriental, Mindoro. 5 dito ay nakuha ng SunWest habang tig-isa naman ang St. Timothy at Elite. Ilan sa mga proyekto ay tinukoy bilang substandard o di umano'y ghost projects matapos matuklasan na walang aktwal na konstruksyon sa mga lugar na dapat may nakatayong flood control structures. Next week, we will be filing the second case. And this will be a case against those involved in the projects in Oriental Mindoro. Next week. Okay, so the lawyers and the team are already preparing for the filing of the case for the projects in Oriental Mindoro. Kinausap ko na rin si Governor Bons Dolor at in-inform ko na siya at siya po ay nagsabi sa akin na sasama daw po siya sa pag-file ng kaso sa Miyerkules next week. Sinabi ni Dizon na ang mga kasong ihahain ay kapareho ng nauna ng isinampa laban sa mga kontraktor at opisyal sa Bulacan na kinabibilangan ng malversation of public funds, graft at paglabag sa procurement law.
Kasama ni Oriental Mindoro Governor Humerlito Bons Dolor si Dizon sa nakaraang inspeksyon ng mga proyekto sa Nauhan kung saan natuklasan ang mga ghost at substandard projects. Inahayag din ng gobernador ang kanyang intensyong samahan ng DPWH sa paghahain ng kaso sa Office of the Ombudsman sa susunod na linggo. Similar yan sa kaso. Ayaw natin dito ng complicated. No, ang sabi nga ng mga abogado natin, kailangan kung magpa-file tayo, kailangan sigurado tayo sa ebidensya at sigurado tayo na open and shut case ito. So yun ang gagawin natin sa lahat ng mga ipa-file natin sa mga susunod na araw, susunod na linggo, habang hinihintay natin na magsimula na ang trabaho ng Independent Commission on Infrastructure. Matatanda ang inihayag din ng kalihim na nakatakda rin siyang makipagpulong sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC upang pag-usapan ang posibilidad ng pag-freeze at pag-forfeit ng assets ng mga sangkot na kontraktor. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo East sa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 26 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Iginit ng South Korean Embassy sa Pilipinas na nananatiling isa sa pinakamalaga ang pagiging kaalyado ng Seoul at ng Maynila kahit na pansamantalang ipinatigil ang feasibility study kaugnay naman ng posibleng loan deal. Nilinaw ng embahada na walang kinalaman ang pamahalaan ng Pilipinas sa pagpapaliban ng nasabing proyekto na tumutukoy sa napaulat na pagkansila sa bilyong infrastructure loan na inihayag mismo ni South Korean President Lee Jae-myung. Ayon sa embahada, ang desisyon ay ginawa para lamang beripikahin ang mga isyong lumalabas sa Korean media. Nananatili namang nakahold ang proyekto hanggang magkaroon ng karagdagang anunsyo. Sa post nitong si Lee, ibinahagi niya ang ulat ng isang South Korean media na tinawag ang PBBM Bridges na proyekto na magtatayo ng humigit kumulang 350 modular bridges sa iba't ibang probinsya bilang poor project at may banta umano ng korupsyon. Ang anunsyo ay lumabas sa gitna na rin ng mga isyu ng irregularidad sa flood control projects na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong piso at ngayon ay iniimbestigahan ng Senado at Kamara. Samantala, itinanggi naman ng Department of Finance ang pag-iral ng loan application. Ngunit kinumpirma ng Department of Agrarian Reform na nagkaroon ng unang pagpupulong kasama na ang South Korean officials tungkol naman sa naturang proyekto. Batay nga sa deliberasyon para sa 2025 budget ng Department of Agrarian Reform, ang naturang programa ay nakaplano na pondohan sa pamamagitan ng foreign loans mula naman sa pondo ng Pilipinas at ito'y pagsasamahin upang may sa katuparan ng mahalagang proyekto. Bombo International News. Itinalaga si dating Chief Justice Sushila Karki bilang pansamantalang Prime Minister ng Nepal nitong Biyernes matapos mapilitang magbitiw si Prime Minister KP Sharma Oli dahil sa malawakang anti-graft protest na ikinasawi ng 51 katao at ikinasugat ng mahigit 1,000 katao. Nanumpa si Karki sa harap ni President Ramchandra Paudel kasunod ng negosasyon sa militar at mga lider ng Gen Z movement. Siya ang kauna-unahang babae na hahawak ng posisyon at inatasang mga ng halalan sa Marso taong 2026. Kilala si Karki sa kanyang integridad laban sa katiwalian. Naging Chief Justice siya mula 2016 hanggang 2017 at pinaburan ng mga reliyista dahil sa kanyang reputasyon. Ayon sa constitutional expert na si Bipin Adhikari, mahalagang tugunan agad ni Karki ang investigasyon sa karahasan, pagpapanatili ng law and order at pagbabalik ng tiwala ng publiko. Ang protesta na pinangunahan ng kabataan ay nag-ugat sa ipinataw na social media ban na kalaunan ay binawi. Nagsimula itong humupa matapos magbitiw si Oli noong araw ng Martes. Samantala, unti-unti nang bumabalik sa formal at normal ang Kathmandu. Ngunit nagluluksa pa rin ang mga pamilya ng mga kabataang nasawi sa nasabing protesta.
At sa iba pang balita sa ibayong dagat, nakatakda namang makipag-usap, partikular itong pakikipag-dinner si United States President Donald Trump kay Qatari Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani sa New York, ilang araw matapos ang tangkang pagpatay ng Israel sa mga lider ng Hamas sa Doha, Qatar. Ang pag-atake noong Martes na ikinundina sa gitnang silangan at sa labas nito ay nagbunsod ng takot na mas lalong lalala ang tensyon at mawasak ang United States back to peace talks para sa Gaza. Ayon sa White House, nagpahayag ng pagkainis si Trump sa hakbang ng Israel sa isang tawag kay Prime Minister Benjamin Netanyahu at sinigurong hindi na ito mauulit. Kasama sa dinner sina United States Special Envoy Steve Witkoff. Bago nito, nakipagpulong si Al Thani kina United States Vice President J.D. Vance at Secretary of State Marco Rubio hinggil sa papel ng Qatar bilang mediator at sa defense cooperation matapos ang strike. Bagamat binatikos ng Qatar ang Israel sa pagsabotahe umano sa peace efforts, tiniyak nitong hindi sila uurong sa kanilang tungkulin bilang tagapamagitan. Mula pa noong taong 2023 ng buwan ng Oktubre, mahigit 64,000 na ang nasawi sa Gaza. Ayon yan sa Palestinian health officials at halos buong populasyon ay napilitang lumikas. Tinawag ito ng mga eksperto bilang genocide, bagay na mariing namang itinanggi ng bansang Israel. Binatikos naman ng United States Department of State Secretary Marco Rubio ang China laban sa plano nitong magtatag ng nature reserve dyan sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Tinawag ni Rubio ang panibagong pahayag ng China bilang destabilizing plan at nakakasira sa katatagan ng naturang bahagi ng karagatan. Ayon kay Rubio, kasama ng Pilipinas ang Estados Unidos sa pagtindig laban sa plano ng China. Tiyakan niya na lalo lamang nitong sisirain ang katatagan ng Asia-Pacific region. Iginit pa ng kalihim na ang naturang plano ay panibagong pagpupumilit ng China na igiit ang territorial claims at maritime claims nito sa West Philippine Sea habang ipinasasantabi ang karapatan at kapakanan ng mga katabi nitong bansa. Kasama na ang pagpigil sa mga mangingisda na mga Pilipino na mag-access doon sa Scarborough Shoal na matagal ng panahon na nagsisilbi bilang traditional fishing ground. Kasabay nito ay umaapila naman ang Estados Unidos sa China na respetuhin ang 2016 Arbitral Tribunal na nagpapawalang sala o nagpapawalang kabuluhan doon sa claims ng China na 9-dash line dyan sa West Philippine Sea. Una nang naglabas ng pagtutol ang Department of Foreign Affairs laban sa plano ng China na kapag sa pagtatatag ng Wangyan Island National Nature Reserve sa naturang bahura ay ito ay magbubunsod ng malaking pinsala at sa halip na makatulong. Nanindigan ng Pilipinas na ang Scarborough Shoal na kilala rin sa tawag na Bajo de Masinloc sa Pilipinas ay bahagi ng teritoryo ng ating bansa at saklaw ng jurisdiction nito habang may eksklusibo ring karapatan ng bansa sa pagtatatag ng environmental protection areas sa nasabing bahagi ng karagatan. This is Bombo Radio Philippines. Number 1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, nagrehistro ng pagtaas ng seismic energy ang Taal Volcano. Yan ay batay sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PVOX. Ayon kay PVOX Director Teresito Bacolcol, nagsimula pa itong maitala ng kanilang ahensya nitong nakalipas na buwan ng Agosto. Hindi rin anya bumabalik pa sa dati ang real-time seismic amplitude measurement ng naturang bulkan mula noon. Ang naturang pasilidad ay ang sukat ng seismic wave na nagmumula sa naturang bulkan at tumutukoy sa lakas ng aktibidad nito. Ngayong linggo mga kabombo, muling naitala ang minor phreatic eruption sa naturang bulkan sa mismong crater nito kung saan ay umabot sa 300 metro ang ibinuga na makapal na usok.
Ayon kay Bacolcol, binabantayan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang volcanic gas na nagmumula sa bulkan at posibleng tuluyang maging volcanic smog na magdadala ng panganib sa kalusugan ng mga mamamayan, lalo na sa mga direktang makakalanghap nito. Manatili pa rin anya ang alert level number 1 para sa Bulkang Taal at nananatili naman ang pagbabawal doon sa pagpasok sa Taal Volcano Island na itinuturing naman bilang permanent danger zone. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology Chief ay sinabi nito na posible ang mga biglaang phreatic at phreato-magmatic eruption kaya pinag-iingat ang publiko. Sa iba pang balita, mga kabombo at Star Nation, binabalangkas na ng Department of Education ang bagong bahagi ng Araling Panlipunan Curriculum na tututok sa West Philippine Sea. Simula school year 2026, ituturo ito sa grades 4, 6 at 10 bilang bahagi ng makabayang edukasyon. Katuwang ng Department of Education sa proyektong ito ang National Task Force for the West Philippine Sea at ang Philippine Coast Guard. Layunin ng inisyatiba na palalimin ang kaalaman ng kabataan sa karapatang pantubig at teritorial na integridad ng ating bansa. Umani ito ng positibong tugon mula sa mga guro, mag-aaral at iba pang sektor. Inaasahang magbubunga ito ng mas mulat, mga kabansa at magkakaisang henerasyon ng mga Pilipino. Samantala, mariing tinutulan ng Department of Justice prosecutors ang inilabas na desisyon ng isang korte sa lungsod ng Maynila na pumapayag na makapagpiyansa si dating Negros Oriental Representative Arnulfo Arnie Teves Jr. sa ibinahaging pahayag ng kagawaran kontra ang kanilang panig sa pagbibigay ng tsansa para kay Teves na makapagpiyansa, partikular na ang ruling ng Manila Regional Trial Court Branch 12 at ang motion for bail ni Teves sa isang kinakaharap nitong kaso. Dito ay binigyang diin ng prosekusyon ng naging ruling ng korte dyan sa naturang syudad ay makakaapekto doon sa murder case ng dating kongresista na naitala noong 2019 at di makakaapekto sa iba pang mga kaso na isinampa laban sa kanya. Ang bigat at ang lakasan nila ng iba pang pending charges laban kay former Negros Oriental Representative Teves ay walang epekto, kaya naman ay pagpapahina sa naturang argumento. Kaya giit nga ng Department of Justice prosecutors na ang pagpapahintulot na makapaglagak ng piyansa itong si Teves at tuluyang makalaya ay isang pangyayari na maaaring magdulot ng panganib o kaya naman ay concern sa kaligtasan ng publiko. Ang naturang dating kongresista ay kumakaharap kasi o nahaharap sa mga kaso na may kinalaman sa pagpatay o kaya ay tinatawag nating murder, pati na yung illegal possession of firearms and explosives at maraming iba pa. Siya rin ang tinuturong mastermind sa naganap na pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Mga kabombo at mga ka-startation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong tanghaling ito, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang isa sa mga opisyal ng Securities and Exchange Commission, si Commissioner Rogelio Quevedo ng Securities and Exchange Commission. Magandang araw po ang aming pagbati mula sa Bombo Radio Philippines, si Bombo Dennis Hamito po ito, and together with me si Bombo Jaira Hangayo. Nais po naming makumusta lamang kayo dyan sa tanggapan ng Securities and Exchange Commission, lalo't ngayon ay marami ang mga nagsulputang issue, mga kumpanya na pinatitignan at pina-verify ang kalagayan ho ng mga ito. Unang-una, pagbati muna, Commissioner, welcome to the program. Salamat sa pagkakataong ito na makapanayam kayo ukol sa Securities and Exchange Commission. Sabi ko nga, ito ang wonders of technology. Pwede na ang remote interview kahit sa ang parte ng mundo. Yan din ho ang sinasabi ko nga na ginagawa ng Securities and Exchange Commission. We have been trying to be fully digitized. I see. Okay. Ano po ang focus ngayon ng Securities and Exchange Commission? Meron ba kayong mga namo-monitor na naman na mga scammer na atin hong ina-actionan, Commissioner? Ang Securities and Exchange Commission ay hindi lamang registrar
ng mga korporasyon. Alam mo, pagka ikaw ay magre-register ng iyong business na korporasyon ang pinakamagandang medium dahil dito sa tinatawag nating limited liability, ang SEC ay meron ding enforcement ng mga laws natin on securities fraud. At ako nga ang commissioner in charge. Meron kaming enforcement arm at meron din kaming financial lending department. Unfortunately, nitong mga nakaraang mga taon, lalo na nitong mga nakaraang buwan, dumarami ang mga investment scams. Binanggit ko kagad kanina sa iyo yung technology. Alam mo, dahil sa technology na ito, mas lalong napakarami ng investment scams. Kasi nga, there are more than 100 million Filipinos. Magugulat ka, 117 million ang Pilipino. Pero ang registered cellphone users ay mahigit 100 milyon. At yung cellphone na ito, dahil sa dati or akala mo, doon lang sa mga laptop, katulad ang ginagamit ngayon. Dahil sa cellphone, kahit na saan parte ka ng mundo, bit mo lang ay isang maliit na cellphone, pwede ka nang makipag-communicate kahit kanino at makakatanggap ka ng kahit na anong mensahe mula kanino. At yan ang ginagamit ngayon ng mga investment scammer. Alam mo, itong tinatawag nating investment scams na to, grabe ang nagiging pinsala sa ating bansa. Ayun, maliban ho sa iba pang mga usapin, ito muna si Bombo Jai Rahangaya, ang akin hong katandem ngayon, ay may ilang katanungan din po para po sa inyo. Commissioner, sa lawak po ng enforcement ninyo at paghabol ng mga scammer, mayroon po ba kayong nagagamit na Intel Fund? Nitong mga nakaraang panahon, maraming allergic diyan sa Intelligence Fund. Kaya hindi nagagamit ng Securities and Exchange Commission ang Intelligence Fund. Yan ang aming limitasyon kasi na-approve yata last year 1 million pesos para sa Securities and Exchange Commission para sa enforcement. Ang na-release lang sa amin mga 450,000 for 1 year. At yung pondo namin for this year na 1.8 million funds na na-appropriate pero wala pa rin nare-release sa Securities and Exchange Commission. So we are using actually our resources on artificial intelligence para makapag-monitor kami. Pero syempre, wala kaming mga pambayad ng assets, wala kaming yung mga usual expense. Kaya sasabihin ko sa iyo, ang Intelligence Fund ay hindi nagagamit ng Securities and Exchange Commission para sa enforcement. So may mga hinahabulin po ba kayong gambling firms? Nais naming malaman kung may nakasuhan na po ba kayo? Bago tayo pumunta dyan sa mga gambling, puntahan muna natin yung una nating pinag-usapan kanina, yung investment scams. Alam mo, yung mga investment scams, sa ngayon, merong 250 kaso all over the Philippines na na-file ang Securities and Exchange Commission sa Department of Justice. At mahigit kalahati rito ay naisampa na ng Department of Justice. At ang pinaka-prominent na babanggitin ko sa iyo dito ay yung kay MFT Group of Companies, kay Mika Tan. Bagamat masasabi natin na si Mika Tan ay nandoon na sa Amerika raw, at pero we have also filed criminal charges doon sa kanilang mga auditors, yung external auditors. So hindi lang sa mga board of directors nung MFT. Halata mo yan, yung pangalan ng company, MFT Group of Companies, kay Mika Tan yun. Si Mika Tan mismo, nasa Amerika na, pero yung mga director ng MFT Group of Companies at lalong-lalo na yung mga independent directors ay kinasuhan namin at pati yung external auditors. Yung external auditor, siya lang dapat inaasahan natin na nagbibigay ng audit at
naniniwala ang publiko na ito ay dumaan sa scrutiny sa pag-iimbestiga ng mga auditors, ng mga certified public accountants na totoo ang mga statements, financial statements. Nakita namin na yung external auditor ni MFT ay naging pabaya sa kanyang tungkulin, kaya finailan din namin ng criminal charges pati ang mga partners nung external auditor. Nakalulungkot na yung external auditor na ito ay kasama pa naman sa Big Four top accounting companies in the world. Ay sige, at siguro sa susunod na mga pagkakataon magkaroon ho tayo ng part 2 para naman humahimay pa, lalo na't yung iba pang mga usapin na nais din po namin ipurso itong mga modus operandi na iso nating halongkatin para maiwasan ng ating mga kababayan kung sila man ay makakakita ng mga ganitong modus operandi. Maraming salamat. Nakausap po natin mga kabombo si Securities and Exchange Commission Commissioner Rogelio Quevedo sa pagkakataong ito. At tuloy tayo sa iba pang bahagi ho ng ating balitaan. Unahin ko lamang yung mga balita dyan sa iba pang parte ho ng ating bansa. Bombo Jai, kuha pa tayo ng mga reports. Etong Catholic Bishops' Conference of the Philippines naniniwalang hindi hahantong sa gulo ang kilos protesta ng mga kabataan sa Pilipinas. May mga report dyan ng Bombo Radyo, Cagayan de Oro. Pinalakas pa ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ang panawagan nito sa gobyerno na pairalin ang ganap na transparensiya lalo na sa paggamit ng pondo ng bayan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Father Jerome Ceciliano, nanawagan ng CBCP sa pamahalaan na isabuhay ang ganap na transparensiya lalo na sa paggamit ng pondo ng taong bayan. Iginiit ni Father Ceciliano na tungkulin ng mga opisyal na gawing malinaw at bukas sa publiko ang bawat proyekto ng gobyerno. Hinikayat din ni CBCP ang mamamayan na huwag magbulag-bulagan sa katiwalian kundi manindigan laban sa korupsyon at ipaglaban ang katotohanan. Kaugnay ng mga naganap na marahas na protesta sa Indonesia at Nepal, naniniwala si Father Ceciliano na hindi ito mangyayari sa Pilipinas dahil sa katalinuhan at pagkakaisa ng kabataang Pilipino. Aniya, ang kabataan ay may malalim na paniniwala sa kapangyarihan na sama-samang pagkilos para sa hustisya at kapayapaan. Giit ng CBCP, kung mapatunayang may kasalanan ang mga opisyal, nararapat lamang na sila ay managot hindi lamang sa bayan, kundi pati sa Diyos. Sinasabi namin ngayon sa letter, pastoral letter, ngayon ini-interview mo ko, hikayatin ko yung mga kabataan, pag mapanuri kayo, huwag kayong parang dissociated sa society. Kinakailangan nalalaman ninyo kung anong nangyayari sa inyong kapaligiran. Itong mga pangyayaring ito nakaka-apekto sa pamumuhay, lalong-lalo ng mga ordinaryong Pilipino. Kapag bumabaha, ang mga dukha ang apektuhan, yung mga kabataan natin, hindi rin sila makapasok. Diba? Kung makapasok man, inabot ng baha, lulusong sila sa baha. Si Father Jerome Ceciliano, Minister of the Ministry of Public Affairs ng Archdiocese of Manila. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Papatay mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang karagdagang pag-uulat mula ho sa ating mga himpilan. Ipat naman tayo dyan sa may Central Mindanao at Bangsamoro Region. Yung katiwalian daw sa Bangsamoro Region ay nabunyag ni Chief Minister dyan sa naturang rehiyon. At alam nyo ba, yung bigas, ang presyo, 81 pesos ang kada kilo. Ay nako, ito mga kabombo, kuha tayo ng update mula sa Star FM Cotabato. Mismong si Bangsamoro Interim Chief Minister Abdul Rauf Sami Gambar Makakua
ang walang preno na nagbunyag ng mga katiwalian sa BARMM. Sa kanyang talumpati sa ika-50 anibersaryo ng bayan ng Matanog, Lanao del Norte, inilahad ni makakuha ang mga anomalya sa proyekto ng gobyerno mula sa maanumalyang bidding process, sobra-sobrang presyo ng bigas na umabot sa 81 pesos kada kilo hanggang sa mga bayad na pero hindi tinapos na proyekto. Ibinunyag din ng punong ministro ang tangka ng ilang opisyal na mag-alok sa kanya ng milyong-milyong pisong suhol, kabilang na ang 27 million a month na pinalobo pa sa 40 million at isang aplikanteng nagtangkang maglagay ng 5 million kapalitang posisyon sa gobyerno. Mariing tinanggihan ni makakuha ang lahat na ito at iginiit na ang korupsyon ay patuloy na sagabal sa pag-unlad ng rehiyon. Giit niya hindi dapat palampasin at kailangan pag-usapan sa publiko ang mga katiwaliang ito bilang patunay ng kanyang paninindigan sa moral governance at malinis na pamamahala. Maraming project na hindi nabayaran at saka meron din namang mga project na nabayaran pero hindi naman natapos yung project. So these are all the menace and these are all the corruption that I observe in the war. Just imagine again, in 2 months' time, ako bibigyan ako ng 25 million, 27 million. After a month, bibigyan ako ng 40 million. Sabi ko, saan ba yan? At saka saan nanggaling ng pera? At saka sabi ko, wag ninyo akong isali sa mga ganyan. At mula dito sa Cotabato City, ako si Bombo Sai Olis, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Mapagtaas ng presyo ng bangus nararanasan ngayon sa Pangasinan dahil pa rin yan sa epekto ng nagdaang bagyo. May mga report dyan, Bombo Radyo Dagupan. Nagsasagawa na ng mga hakbang ang Samahang Magbabangus sa Pangasinan o SAMAPA upang masubaybayan ang galaw ng presyo ng bangus sa merkado. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Christopher Aldo Sibayan, ang presidente ng SAMAPA, kabilang sa mga hakbang ang mahigpit na pagmumonitor sa bawat bangus grower kung kailan sila mag-aani sa pakikipagtulangan niyan sa mga local government units. Layunin nito na matukoy ang tamang panahon ng anihan upang mas mapanatili ang balanse ng supply at presyo ng bangus sa merkado. Ayon kay Sibayan, tumaas kasi ang presyo ng bangus sa mga nakalipas na linggo dahil yan sa epekto ng mga nagdaang bagyo na nakaapekto naman sa produksyon at supply. Sa kasalukuyan, ang presyo ng maliliit na bangus ay umaabot sa 170 pesos kada kilo, habang ang malalaking bangus naman ay nasa 220 pesos hanggang 245 pesos kada kilo. Yung tawag na parang chat room or chat group ng karamihan sa mga producers po natin, particularly in this area ng Central Pangasinan. May mga groupings na po tayo na nagsasabi may harvest po kami ng ganito, may harvest po kami ng ganyan. Medyo may nagsasabi rin po ng status po ng kakapalan ng bangus dyan sa konsignasyon. So, namomonitor na po natin. Humingi naman si Jordan Carpio, ang core member ng SAMAPA, ng kaunting konsiderasyon, lalo na't kasalukuyang nagsisimula pa lamang muling bumangon ang mga mangingisda mula yan sa matinding pagkalugi dulot ng bagyo, habang unti-unting bumabalik naman sa normal ang produksyon ng bangus dito sa lalawigan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Samantala, isa pang kinatawan mula ho dyan sa bahagi ng Mindanao ang todo suporta dun sa Independent Commission para naman imbestigahan ang flood control at iba pang mga korupsyon at yung patas na allocation ng budget para sa mga probinsya ay isinusulong din. Alamin ho natin ang update at naging panayam ng Bombo Radio Coronadal. Pabor si Congressman Ferdinand Hernandez ng 2nd District South Cotabato sa binuong Independent Commission na magsisiyasat sa umano'y korupsyon at irregularidad sa mga flood control projects. Ayon kay Hernandez sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal, pagkabubuti ang komisyon dahil kung sa House at Senate lamang gaganapin ang investigasyon, maaari
maaring manatili ang pagdududa na mamamayan na hindi patas ang proseso. Nagtaka rin ang kongresista kung bakit noong 16th hanggang 18th Congress ay napakahirap makakuha ng pondo para sa flood control, lalo na sa Mindanao. Ngunit sa 90th Congress ay tila napakadali nang maglaan ng budget para rito. Gate niya, kung siya magiging proponent ng proyekto, dapat ito ay coordinated muna sa mga local government unit bago implementasyon. Bukod dito, isinusulong din ni Hernandez ang patas na allocation ng budget hindi lamang para sa flood control, kundi maging sa iba pang programa sa lahat ng probinsya. Aniya, mas malalaki ang pondong inalaan sa Luzon at Visayas kumpara sa Mindanao, kaya tungkulin ng mga kongresista na maging maingay at masigasig sa paglalapit ng pangangailangan ng kanilang mga constituents. I agree sa pronouncement ni Presidente. Dapat ang independent commission ang mag-imbestiga. People will always doubt the result of investigation by Congress. I think ang independent commission will answer for all these issues. They can always come up with a fair, impartial results. At yan ang ulat mo na rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, manatiling updated sa mga kaganapan lalo na ngayon, kabi-kabila yung mga kilos protesta, dapat updated ho tayo sa mga kaganapan. Kaya naman, tutok lamang sa mga palatuntunan ng 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Sa bahagi po ng Luzon Region, masusubaybayan ang ating mga palatuntunan sa pamamagitan ho ng ating mga himpilan. Nariyan sa lalawigan ng Isabela ang Bombo Radio Kawayan. Diyan naman sa Pangasinan, Bombo Radio and Star FM Dagupan. Habang sa Cordillera Administrative Region, Bombo Radio Baguio and Star FM Baguio. Habang sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi at dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers dyan sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw, ang Bombo Radio Lawaga, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Impirata for Peace. God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo at Star Nation, para sa ating Christmas countdown, we have 103 more days to go until Christmas Day. Christmas we share the love.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. Sa gyapon ko nimo Bombo Cham Blanco Hoover. Subong adlaw nagasaulog si Presidenta Bongbong Marcos ang ika-68 nga kadlawan. Di may kang tanan sina may ginpatigayon sini nga kahiwatano sa may Kapitolyo sa Provincial Capitol. Ining handog ng Pangulo, serbisyong tapat para sa lahat. Kung sa diin, sa aton sining mga kauturan, mayara dito sa ginabaligya sini iyang bugas nga 20 pesos por kilo. Bla. May job fair sa mga nagapangita sa trabaho, mobile health laboratory para sa libreng check-up kag mga proyekto sa may kantanan sa agrikultura. Nagpasakop dito kag naghatag sa ila sining serbisyo mong Department of Agriculture, Department of Health, Department of Labor and Employment, National Food Authority, Department of Environment and Natural Resources Office, Provincial Agriculture Office, Public Employment Service Office, kag ang Local Economic Development Promotions. Di ang concern sini karon banwa kay ginaimbitar ang mga kabumbo naton nga padulong dito sa may Kapitolyo nga mag-avail sining serbisyo, particularmente do medyo madamo-damo kunong stocks karon sa 20 pesos nga por kilo sang bugas. That is why sa aton sining mga kuturan grab man nato ng opportunity nga mapakinggangutan karon si Maria Teresa Solis, ang OIC Regional Technical Director for Operations, para nga makabalabot man sang dugang siniiyang mga impormasyon kag minsay sa aton sini nga mga kabombo nga luyang nga mag-avail sang 20 pesos per kilo siniiya nga bugas. Okay, ti sa aton sini nga mga kasimanwa, damo man sang nagapamangkot diri karon sa aton sa bumbo mo kung sa diin makabakal sang 20 pesos sa por kilo sini nga bugas. Ari na sina inyo sini nga tsansa. We have on the line sa aton sini karon nga pagpangalaga ng OIC Regional Technical Director for Operations ang Department of Agriculture, si Ma'am Maria Teresa Solis. Ma'am, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Chang, kag parangay ka palabati sa Bombo Radio. Yes, good news karon ma'am kay mayara na sang available sining mga stocks pa kag medyo madamo-damo ini para sa mga kuturan ginaton nga maka-avail karon sang 20 pesos sa per kilo sining bugas sa Ma'am Solis. Yes, sir, yes. Oo, may kita kung baligya dira sa provincial capital sa Iloilo City. So, ang mga priority nga makabakal, ang mga vulnerable groups, kag kung may mga farmers na makadto, pwede makabakal. Maximum of 10 kilos. Maximum of 10 kilos per person ini ma'am or per family? Anong dugang pa nga dapat may baluan naton? Per family, sir. Per family. So kung may isa ka pamilya na, for example, ang padre di pamilya magbakal, allotted lang sa sang 10 kilos lang para nga maka-avail man ang iban sini iyang pamilya nga nabilong sa vulnerable sector karon, ma'am. Yes, sir. Yes, sir. Amo na ang nga 20 kilos lang anay kay para damo ang makabakal, maka-avail sa 20 pesos per kilo. Until when ini ang programs dira and ang baligyan na isang 20 pesos sa per kilo nga bugas, ma'am?
kay subong ang birthday ni PBBM, good for today lang anay. So basi may in the future man, pero para subong nga hasta lang siya 5 p.m. Until 5 Hasta p.m. maubos. Maubos siya sir before 5. Wala. Nagpakaya mo lang na ang aton nga allocation from FTI and NSA. Okay. So, pananglitan, abi, ma'am, kung taga-syudad, abi, pwede sila ka-avail? Pwede gid sir Pwede gid kay amo na din ang daw damo ng mga vulnerable sector ang sa city mayara man sa mga municipalities. Kiti kung lang taon naton ma'am, basi ang iban sino medyo layo-layo, just like sa mga kabanwahanan sa probinsya sa Iloilo. So, pero kung taga-city kaya, pwede ka man maka-avail. Tapos, masapos sa city kay RD Capital sa city. So, pwede gid ka-avail ang ari sa city. Sa mga curious bala, ma'am, may kinahanglan pa sila nga ipakita nga proof before sila makabakal? Special, subong sir. So, ID lang sir, any ID. Kay inalista, kag ginasabit naman sa FTI kung sino na ang nakabakal. I see. Sige. Ma'am, hatagan ko ikaw sang kaygayunan nga makapanawagan man kag makapalabot sang dugang sini nga mga ihibalo sa mga kabombo naton nga nagapamati subong hindi lang diri sa syudad sa Iloilo kundi sa probinsya man nga kung makadalikat sila sarang pa sila nga maka-avail sang 20 pesos sa per kilo sini nga bugas as long as nga nabilong sila sa may vulnerable sector, Ma'am Solis. Yes, thank you gid Bombo Cham. So, ang mga ara sa vulnerable groups naton like mga PWD, senior citizen, single parents. So pwede gid sila makabakal sang 20 pesos rice subong sa dira sa Iloilo City Capitol. Nani gid mi nga quality sang rice kay bago ini nga nga galing from NSA kag local rice gid ini hindi ni siya nga imported. So kung mambal kita nga nga ang laon, di ba? Maalsa gid na. So mas nami gid ina dason i-combine nila sa commercial rice. Kay mas nami pagid. So nakita naton kay ina nami gid ang quality sang NFA rice nga gin deliver sa aton from NFA Iloilo. So ini actually sir bilog ni nga Pilipinas, tanan nga provinces nga na-approve sang FTI to sell. Pero diri sa aton nga tanan-tanan gid nga probinsya halin sa Aklan, Antique, Capiz, and Iloilo may ara gid subong nga 20 pesos rice. Kag nalipay gid kami kay damo gid ang nagbakal sang pero subong may ara pa subong sa province of Iloilo damo pa ang nabilin nga rice. So kung gusto nilang magbakal adto lang kamo sa provincial capital kag kung pwede ka mo kadala sang eco bag para hapo sa inyo magbitbit sang inyo na bakal nga bugas. Magdala na kamo sang government issued ID. So salamat gid sa kaygayunan nga ginatag mo Bombo Cham. Ma'am, ipalagas ko na lang sa pangkabilugan ano kadamo ang aton sining bugas subong available in terms of tons or sacks? So ang sa Iloilo province nahatag sa aton sa NFA and FTI is 300 bags. 300 so, times bags. 50. So, pila na sa kilo. 300 times 50. 15,000 kilos. Divided by 10. So, makahatag kita, makaservisyo kita sa 1,500 families or individuals. I see. Okay. Saliwat, thank you, Regional Director or Technical Director for Operations sa Bahinsang Department of Agriculture, Ma'am Maria Teresa Solis. Good afternoon, ma'am.
Salamat, madamo gid nga salamat kag mayong hapon sa tanan. Thank you gid Bombo Cham. There you have it sa aton sini nga mga kabombo ang bago sini nga OIC Regional Technical Director for Operations sa Department of Agriculture si Ma'am Maria Teresa T. Soles. Sa yaman sini nga paghatagdugang sa mga impormasyon kag sa mga kabombo naton nga interesado kag luyang nga magbakal, mag-avail sa nga 20 pesos per kilo sini iya nga bugas ara dira karon sa may Capitol Grounds, no? Sa sining pagpatigayon man sang kahiwatan karon, no, in line sa pagsaulog ni President Bongbong Marcos sa sining ika-68 nga kadlawan handog ng Pangulo, serbisyo sapat para sa lahat. 12 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri man sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Mga naga-jogging, naga-walking, naga-ehersisyo, nagahampang basketball sa plaza, hindi makagwanta. Tikon maka-jogging ka, makaumpisa ka na, di bala sako ba na ang ginhawa mo sang dalom? Ti ano pa pag ginhawa mo sang dalom kung ang hakloon mo, baho sang basura nga hindi mo maeksplikar? Oh. Anon pa na sa mga naga-basketball dira sang pagginhawa dalom para iya nga makabuylo sang dalagan, makadribble, maka-crossover, makatira sang 3 points. Mau 3 points. No, kung ang ginahaklo nila, hindi ma-explicar nga baho sang basura. Oh, tingin pakigangutan naton diri ang City Environment and Natural Resources Office. Kaga ini silang nagpatagban tuhoy sa problema sa baho sa basura sa kilid sang Mandurriao Plaza. Isa pagid sa mga naghatag man sang huol kay tay mga impounded vehicle ni bala. Ginatudlo karon iya sang City GSO nga ining isa sa mga nagaupang man sila sa pagpaninlo sa nasambitan sining lugar. Si Bombo Laika San Diego may follow-up report. Bombo Laika sa report, please go ahead. Nagpatag sa karon ng City Environment and Natural Resources Office sa Concenro na tuoy sa ginareklamo sa mga pumuluyo nga nagausar sa Mandurriao Public Plaza amo man ang pipila ka mga establishmento malapit sa nasambit nga lugar bangod sang mabaho nga basura sa ugsaran mismo sang ila public plaza kung sa diin na ginahimo nga pick-up point sa mga basura humalin sa merkado sang distrito. Sa interview sa Bomboradyo kay Engineer Neil Ravena, head sang Senro, no, nga ang nasambit nga mga basura ang naghalin sa merkado publiko sang Mandurriao, kaga temporaryo nila nga ginabuhat nga pick-up point ang nasambit ni area bangod sang pag-relocate man sa mga vendors para sa construction sang Mandurriao Public Market. Adugang pasini nga ang in charge sa pag-maintain sa nasambit nga basurahan amo ang market head sang Mandurriao Public Market apang hindi man sang Senro bala ma-monitor ang ginahaboy sa mga vendors kag ang may access lang sa pagpahugot sang regulasyon among market head kung sa diin ginatan-aw ang rason sang mabaho nga basura amo ang mga hasang sang isda kag dugo halin sa may karne sa merkado nga bawal gyud tadi nga ihaboy diri suno sa may Senro. Suno pa kay Engineer Ravena nga ang solusyon nga pwede nila mahatag amo ang pag-demolish sang nasambit nga pick-up point sang basura kag mag-kooperar ang mga inis may personnel sang Mandurriao Public Market kung ano ang ila nga bag-o nga sistema nga hindi na mangin perwisyo no, sa maya publiko. Yari pa matian natin ang pahayag ni Engineer Neil Ravena, no, Senro head sang ato ning syudad. Actually, una, dugay tanan naging call ang attention sang marketing charge kag sang LEO kay under ina sa ila ang management sang sina nga collection point. Iya ina temporarily sang market naton kay nag-relocate kita sa mga stalls dira sa dalan sang Mandurriao. So ang lang ginagamit nila nga collection point. So dapat gina-manage sang marketing charge nga right after makolekt ang basura, tilakan niya, butangan niya kadila, kagpadlak para wala sang may mahamoy. After that, may signage na natagil-tapik mo nga nakabutang gilada ang oras ng pag-pick up kag ang paghaboy. Tapos, so kung halinaw talaman, layo ang para sa mga stall owners naton, malayo ang kabuyan ng Manila sang ilang mga basura. So, actually kung ang Mandurriao Market tani, kung natapos lang tani, layo ni kaga
matransfer na sila sa market. Then we have a material recovery facility dito mismo sa market. Kaya dito sila magkakaboy. Siya ang may iyat sa mga vendors. So, i-segregate nila yung basura. Dapat hindi paghaboy sa mga organic waste which ang punang nagkatrabaho. Tapos siguro ipabantayan niya gid nga right after makulek kay ang collection time is 6 to 7 sa aga pala namon ginapakwa para kung adlaw kuhay na sang basura dapat unod. But hapon pa lang may aha ng mga basura. So kadua kami mag-flashing kahapon, no? Nag-flashing kami sang aga, nag-flashing pa kami sang hapon. Pero pag flashing sang hapon, may mga may mga basura na sa susunod. So dapat gina-manage na nila ang paghaboy ng basura sa sunod. So we have option for that actually. Kung gusto niya, ilimulis na lang na and the truck will halt sa area kag ang tanan nga mga vendors pwede na nila nga direkta sila haboy sa truck. At a designated time and schedule, no? Depende na sa marketing charge kung okay siya ang amo nga sistema para wala na nadang ang facility nga dira, no? Kag ginapamalutan no sa mga pumuluyo sang Mandurriao nga temporary facility ila because ang aton market na demolish kay dapat lang transfer na sa stalls ang ang mga market vendors, no? So the reason why nga may amo sila nga facility. But kung wala lang ta nag-transfer tani sa temporary stalls, wala ginada no ang facility nga ina. Nabate na ito ang pahayag ni Engineer Neil Ravenna, Head sang Environment and Natural Resources Office. Sa karon pa tayo nato na ginalabot ang bahin iya sang Market Head sang Mandurriao, agud makuha man ang ila sentimento na nungod iya sa ginareklamo sang kadam-an niya mabaho nga basura sa may Mandurriao Public Plaza. Subong man Bobot Champ no. Sino ang Market Head? Nagpadulong kita kagina sa may Mandurriao Public Market, Bobot Champ, apang ang pibilaman ka mga vendor dito ang tugyan sa aton nga wala kuno sa may opisina mismo ang subong no ang nagakapot ako ng head sang ila man niya merkado publiko kag nakadestino ini sa may Lapas. Ay nakadestino. O kung market in charge ka sang Mandurriao sa Lapas kay mo madestino. Sa may Lapas kuno sa Lapas kuno ini siya subong Bombot Champ no kaniti di nag-ano to siya sa Lapas kay ang na-assign siya as market in charge sa Mandurriao. Amo gani Bombot Champ ti. Okay, pero sino market in charge sa Mandurriao? Ang ginhingadlan kakigina sa aton Bombot Champ no sang pipila mga vendor nga si Ma'am Beverly. Ma'am Beverly ang iya pangalan Bombot Champ ti wala man ginhatag sa aton kung anong iyang apelyido. Apang patigayon makita kagina sa ila sa mga pipila ka mga vendor nga kung pwede makapangayo iya sa nga information ni ma'am agud man nga makapakig-angot man kita no natuoy man sa refer man kita sang senro sa ila mismo kag ti sa may piyak man nga bahin no Bombot Champ pinareklamo sang City General Service Office ug GSO nga ang mga impounded vehicle mismo sa kilid sang pick-up point sang basurahan ang ginpalabot man no naton sa may Iloilo City Police Station 5 nga suno kay Police Captain Jobert Amado no ang officer in charge sang Iloilo City Police Station 5 iya ginpatpat nga ang mga impounded vehicle ang temporaryo nga ginbutang sa may ila mismo og saran bangod kung ibutang nila mismo sa may designated area sa bahin iya sang Kalahunan dump site, ginascrap o kung ginakawat kung kaisa sa mga scavengers. Although may nagabantay, apang hindi nila makontrol iya ang mga nagapang scrap. Gani ang iba nga mga vehicle nga under investigation pa, ang temporaryo nila nga ginpwesto sa may ugsaran mismo sa ila police station, agod masipti Manila. Yari pa maten na pahayag ni Police Captain Jobert Amado, officer in charge sang Iloilo City Police Station 5. Gitagaan kita sa city government, no? Kaya sa may Kalahunan dump site, no? Sa may Babao area. So, as of now, kay kinapadala natin dito, no? Kay nabudlay man nga ibutang mo ang mga impounding, ng mga exhibit ng mga salakyan, kay ginasunod man sang scrap, no? So, mga taga-dara man siguro, no? Na karon kung matapos na ang kaso, ang namalayran si police, no? Kay
kulang na makina, wala na mga ibang pa nga parts sa motor, no. So ang siguro no ang actually gina-expedite man subong sa aton nga CPO no nga ginatrasig man ang makudalan ng area para ma-secure man na ang mga exhibit naton, no. Diba sa amon sa pulis naton, no, ang iyaman sang traffic naton, no, nga ang salakyan dira, no, ang pick up, may mga ibang mga salakyan dira ladko nga sa diin iyan sang traffic nga no. So far no siguro ang i-coordinate naman dito sa sa babaw nga ipatasigo nato, no, ang sa pakudal dito nga kung sa diin matamat na naman to transfer, no, ang mga ang aton nga isipit sa police nato, no, mga tricycle dira, no. Nabatian nato ng pahayag ni Police Captain na Jobert Amado, Officer in Charge sang Iloilo City Police Station 5. Sa karon bombotshop ang plasada sa Mandaluyong Public Plaza matapos nga nagkantak kay na sing aga sang cleanup operation ang CTGSO ang napaiway, no, temporaryo ini nga napaiway sa baho ug ginareklamo sang kadam-an apang tiara sa gihapon ng ila pagduha-duha nga mabalik ini sa gihapon ang ila penitensyan kaso habuyan naman ang nasambit iya nga pick-up point sang basura sa bahin iya sang Mandaluyong Public Plaza bombotshop. All right. Ini si Bombo Laika Santiago and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Laika Santiago sa imo sining follow-up report. Now, ang hambal ni Engineer Neil Ravina nga tiginahabuyan kuno sang mga hasang rason nga nagabaho. Tiyan mo man nagurong hindi ma-explicar nga baho. Dira tipiro may ara na daiya sang tawag sini ngani do ginbutang dira nga tawag siya ni signage kasi hindi pwede maghaboy sang mo sini mo nang liura sa haboy da dumduman nyo nga naglabot sa punto nga ang Iloilo Terminal Market kay Iloilo Central Market desisyonan nga baguhon kiti mo man to ang pahapos bala kag marismo sini nga panggawi sa aton sini makabumbo pero kung Engineer Neil Ravina pa siya way gitani nagamo sini akon nakasaylo lang aton sini mga vendor sa may Mandaluyong Public Market. Tiabianay naton gani kung tapos na niyang Mandaluyong Public Market. Sa aton sini mga kabumbo ay pagali. Tinano anong sitwasyon karon dira iya sang Mandaluyong. Sa aton sini makabumbo ang ila sini nga dalanon amo na lang niya mientras tanto mangin merkado publiko kag mga tao da pantuson nyo lang niya sang haklo sang mabaho. Pasalamat lang kita kiti ginasunod dira iya nga malimpyuan, ginaflashingan or whatsoever din ang ginahimo, no? Ti ang plano sini nga pag demolish sa sinang temporaryo sini nga stakan sang basura mas labing maayo gid ini. Kag tiya mo na sa aton sini nga mga kabumbo butangan sa mga nagakigo sini nga pagsulundan sa pag-dispose ang ila sini iya nga mga basura dira. Kiti ang hasang ni mainitan sulod mos plastic mainitan may tendency ni siya nga maglupok. Bangod man sa hindi lang gid ko maka-particular pero tido naga-create ni siya sang gas bala. No, sa sulod bangod man sa sining hindi makasungaw sini iya nga kung magadunot na ining mga kasudlan sa nga isda nga ni. Once lumupok ganina sos Maria kagusip hurupla agid kamon sinadatanan. Kung ang kilala ko pa pero pasensya sa mga late nagapanyaga mo ning ginatawag nga utot-utot bla. Pero sobra pa sa mo sina nga mga tinagang baho niya. Di laban-laban sina mo na na-eksperyensyahan sa mga taga-distrito sa nga Mandaluyong. Ti maluoy ka mo, nag-aapilar kita sa mga vendors nga mangin responsable man kamo kung tani sa pag-dispose sa inyo sining nga basura. Kag nagapanawagan man kita sa kung sino man na may katungdanan sini sa pagpatapos pagpahuman sa nga Mandaluyong Public Market na dira kaysa madumduman sini naton banwa hambal sang nagpatigayon sang pagpatindog sang merkado sa may distrito sa Mandaluyong sa iya sini nga bahin bilang kontraktor natapos yan ako niya mo. Ti under ini sa Iloilo City District Engineering Office naman sa aton sini nga mga kabumbot yan ang plano ta sini
Pero may mga impormasyon ko nga ti kabalo naman kamo banwa Iloilo City District Engineering Office. Ti ano na inline ina sa mga projects man with Congresswoman Jambaronda. Kagang nagkontrata sina diri way nya man gin panginwala sa matter of fact kakita man sini nag-interview diri banwa sang naggalupok ining isyu nga nalakip sa mga way mahuman sini or nagatiwangwang lang nga proyekto. Way sang liwan kung ti anay Konsihal Plaridel na ba? Sa matandaan na pambal ni Councilor Plaridel, ni former Councilor Plaridel na ba? Sinya ti kung ano yang sa kontrata, kung natapos ko na dira. Sa aton sige mga kabumbot, ano ning plastada sila dira karon? Picturean talanano, ipa-frame tana, ipapotocopy kang isang atas dingding sa aton sini panimalay. Anong imuon ta dira sa Mandurriao Public Market? Anong plano sini humanon kung hindi anong sistema na da? Makaluluoy sini karon nga banwa ang mga pumuluyo, no? Nga nagantos ang baho dira bangod sa pagka-irresponsable man sang mga vendors, tugaman sang way man sila sang proper disposal area mo. Kay way pa na humanti ang proyekto ay paslag saylo. My goodness, so highly urbanized city, merkado ras kilidalan. Yan mo nang guwaya sini karon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tapos may mga impounded vehicle pagatiya mo pang nagahatag sang huol man karon para iya nga magkapaninlo sa lugar. Maluoy kamutimano na lang kita siniman. Kung tani man hatagan sa nagakaigo sini iya nga importansya sang mga opisyales sa syudad sa nga Iloilo ang mga mas nagakangay kag labing hatagan sa nga dapat sini iya nga atensyon. Kay ti kung kaisa sa aton sini nga mga kabumbo nagaliwas ng atensyon nga dapat sini i-prioritize sa kung ano-ano man dahil iya nga mga ginatutukan para lamang sini nga kung ano man ang kaugalingon kag kung ano man nga mga intereses dira ang ila sini iyang mapatambok, mapalapad, kung ano lang dira sa aton sini mga kabumbo. Pero may mga problema sa syudad sang Iloilo nga mas labing nagakaangay nga hatagan sang mas gilayon sini tulupangod. 26 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon mga box culvert na ubos na pull out sang kontraktor sa gina-construct dira nga drainage system sa may alalasan na Lapos. Kunti na suspend ini. Pag suspend to nagtiwangwang mga box culvert to gin pabumbo to sang mga nasunugan kay ti ang rason sini nila nangin huol adto sa aton sini mga kabumbo sa pagresponde sa Bureau of Fire Protection sa nagluntad sini nga sunog sang tinalikdan sini nga binulan o rinadlaw. Ti namatamat na kag naubos na pull out sa mga kontraktor. Ti basi kon why na tuod box culvert dira sa lalasan pero on-road parking basi kon ara naman da. Kay ang nakita tato nagligad ang ginaldo pa lang mo. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Oras na to na 27 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyong balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess. 8 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik gilayon sa pagpalayag sa Mumbuanay sa Udto. Standby kay Bombo Brian Gonzales. Mga box culvert ang ubos na pull out sang kontraktor. Ang one-side parking policy pagasuguran na buwas ng adlaw. Bombo Brian sa report. Please go ahead. Ubos na hakot ang mga box culvert sa barangay Alalasan Lapus. Bangod sini, naghawa na ang dalan kag nagdasig ang dalagan sa trapiko sa lugar. Sa interview sang Bombo Radio kaya Kemit Hasmin, isa ka residente iyagin pahayag nga nagsugod ang pagkuha sa mga box covert kadtong Martes kag natapos ang Huwebes mga alas 11 na sang kagabihon. Bangod hindi tayuyon ang pagdismantle kag pagkarga sang 6 katawo sa nga nasambit nga kontraktor. May mga nabilin pa nga steel barriers apang ginahakot na inisang kontraktor kag subong aga may isa na lang ka paghakot ginabulubanta ang nabilin para maubos nining mga steel barriers. Iyari pa matiyan naton ang interview sa isa ka residente nga si Kemit Hasmin. Ang pagtapos nila ni pull out Huwebes daw mga alas 11 pasado lang. Oo. Yung pulawan yun nila kag para matapos mo. Muna Nang mga pilakadlaw lang nila ni natapos pull out kung sa pagkatanda. No. Hindi. Sila yung sugdan? Martes. Oo. Sugdan nila Martes ang aga. Hindi mas lakatuloy gid ubra kay bamo ti mauti magubad sa nga lambre bla. Untat sila ugto man mga alas 11 abi media. Oo, init mo. Kaso nabalik naman na nila mga alauna media bro. Oo, mga launa media. Kaso nasa na mahapon mag alas 5. Ano man, anong ilan nakargahan sini? May kwan sila, may truck ni sila nga ginakargahan. Ilang bilog? Isa mo lang kakot. Oo. Pero pila silang nag-ubra diri sa Bulubanta. Anom? Anom sila. Anom mo. So bali ang anong katao natapos man sa 2 kadlaw no? Oo Kay Martes, Huwebes natapos. Huwebes ang gabi. Sir bilang pumuluyo dire nga kita nato naghawan na kag daw hindi na all ang dalagan sa trapiko dire kaya ano aton mamban sila reaksyon ta kaya ang pagkahawan sini daw himos man ang mga buot ng tao kay hindi na sagabal sa dalan mamu sang ari ang ilang kwan tama giga sa gabal pero nilang traffic ang magsunyog at tanay, ang isa to hindi maghatag lugar. Isa hindi maghatag lugar man diyo. Isa, kuanay sila Tigo sa magtagay lugar, dugay. Mataras na lang siya Kung sino daw pulo perdi sila sa panulukay, atras na lang Patas-taas dungan. Oo, patas-taas dungan nga Sir, kitaya wala ka taga-biyahe. Anong pangabayan ta? Bantay na lang kuya ka, apo ko, kay wala naman ko, kabataan ko na lang, amo nag-ulubra sa kumpanya sa kurban. Oo. Hindi na po magpagpasalamat ang nagawan. Oo, kadako gid Kahit hindi na sagabal sa tao, hindi sagabal sa lakyan. Amo na. Nabatian na si Kemit Hasmin, isa ka residente Bombo Champ sa Alalasan na distrito sang Lapus. Kagad ako ginang ila pagpasalamat
nga bilang pumuluyo bangod na dula ng ilang kahangawa sa kahuol nga una nagtuga sa mga obstruction sa sining dalanon. Sa pihak nga bahin sa aton man nga interview kay punong barangay Jofela Diet, iya man gin pahayag nga tinutuyo nila nga buwas nga adlaw Domingo pagasugdan na ang pag-implementasyon ng one-side parking. Apisar may mga buho-buho nga ginbili ni mga box culverts diri sa dalan, ilabi na sa may sakop na sa punta sang dalan nga sakop sang barangay Barrio Obrero. Yari pamatian man naton ang pahayag ni punong barangay Jofela Diet sang barangay Alalasan. Aton nga mayor ay sa Trenyas tungod sang sulat nga ginpahatag namon diri sa iya nang natigayon gid man nga makuha sang Esgoria ang tanan nila dira nga box culvert. Ang nabili na lang dito sa kay Kapsinayo kay hindi man to guro madali-dali kay may nabuhuan na to nila na putkot na to sang bako. Nagtawganay kami kagina ni Kapsinayo kung sino na dira ang maobra para mabalik na dira ang tampukan bala kag simentohan kay ti before na dira nila ginkutkutan amo na dira nga danang itsura sang dalan para tani ma 100% nagid nga wala na sang traffic dira kay ginalikawan pagyapon sa subong. Nang gapanawagan ako sa Esgoria or sa Iloilo City District Engineering Office kung sino na dira ang matampo kag mabalik abi sang dalan dira nga nakutkutan kag ang diri sa amon dampi ang ginbuho-buhuan bala nila. Kalawig sang may buho-buho dira mo. Balik ka. Oo. Nang sang sanulan ni sila kap na tapos panghakot sang box culverts. Sang Wibis. Sang Wibis ata ang natapos kay hindi ko maano gid kung sang Wednesday evening kung naubos gid nila hakot. Pero sang Webes, nakita ko daw wala naman, daw naubos naman nila kuha. Ang nabili na lang ang daw ilang nga ginkudal, wala na nga steel matting, wala pa nila mapanghakot. Pagid, may ara pa da mo mga steel matting nga yellow na bala. May nagkalabilin pa sa igadalan. Kap since nga na pangkuha na, medyo naghawan-hawan na ang dalan. Kamusta ang one-side parking tas sining ipatuman sano ta ma-implement? Nakatawag na meeting sa mga pumuluyo nagugyon na. Ang sa nahambal ko na before ang one-side parking na bali ginayo ina namon sa TMU nga napatuman na yan sang Aguinaldo. So ang Alalasan wala pa kay ginulat-ulat namon dito ang box culvert. Kaya na sa nga nag-clean up drive kami. Kaya every Saturday nag-clean up drive kami kay mandate ina ni Mayor Raisa nga every Saturday once a week mag-clean up drive ang pumuluyo sa kada barangay. So since na wala na so sa buwas ipa-implementar namon ang one side lane parking pero ina is subject for recommendation pa na sa TMU kay depende pa na sa TMU kung i-approve na nila ang one-side parking sa mga 3-wheel vehicles lang. Hindi, pwede ang 4 wheels kag ang 2 wheels na motorcycle. Ang 3 wheels lang ang ginaayo namon kay amo na ang palangitan-an diri sa amon barangay gid sa mga pumuluyo. So implement ko ina sa buwas para makita sang TMU, maagyan nila, tanaw namon, kay masulat pa kami recommendation man sa ila kung okay ina sa ila. Kay ti ang final nga implementation ara sa TMU, kung masugot sila nga ma-park pa dira sa National Road ang mga 3 wheels lang nga ginaayo namon. Pero nakabalo na kap ang aton nga mga pumuluyo regarding sina nga buwas. Yes, Bong Brian, actually ang naka-meeting na ko na iya sa mga tricycle kag e-trike na kami sang ilang nga naka-elect na kami sang officer nila para sa TODA kay hindi man sila gyapon dira
suno sa kay Colonel Garbanzos, dapat ang makapark lang dira nga 3 wheels ang nakarehistro man nakakuha sang TRP dito sa City Hall. Kung wala ka kuno maka TRP nga wala ka da plaka kag mga ID, idakpon ka man gyapon nila. So amo na subject pa na for deliberation liwat. Hindi pa na final balaan. Ang akon lang niya naka-elect na kami sang officer. Tapos ano na lang namon ikuan na bala sila sang ano ganin na tawag na sa association. Sa city dason nang i-try gid namon nga maka one lane parking sila, one side lane parking kag i-recommend sa city kung masugot sila. Hopefully masugot sila para nga sige man gyapon pero other side of the road wala na. At least matulot awhay gyapon ang traffic nga kuan. Bali ang guaya sinikap daw trial and error pa danay antes nga mag full implementation get kon effective. Okay, dapat ipakita man namon sa TMU nga ang one side parking namon daw successful man bala. Kay sigano palinon gida bala tanan kay since nga that is a national road. Bot silingon wala ginadatani iya sang salakyan pihak kag pihak, no parking policy gina sila balaan ko national road kay bawal gid man na siya. Pero bali nang ano man kami nag-ayo Nabatian na Bombochampa ang pahayag ni punong barangay Jofeladiet ang barangay Alalasan na lapos kung sa diin nakonsiderar pa nila sa gihapon nga mangin trial and error ining pag-implementar sang one side parking kung mangin epektibo ini amo lang pag-proceed kag pag-recommend sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Unit apang makita man naton sa aton pagbisita sa area nga nagdasig na kag hindi na magutok ang dalagan sa trapiko, hindi ka pareho sang nagligad ang mga senemana. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Brian Gonzalez sa imo sa inyong follow-up report. So may problema gyapon sa mahin sang alalasan ng mga ginpang buho-buhoan dira. Ang mga ang gimbubuan sining dalanon. Di siguro kung amo sinang concern sa pagkabalo nato ng inang project na dira yan sang sang regional office but tumod man kung sino di ang kontraktor ti base ko nabalikan man na nila kag pang tampukan anay ng mga buho-buho. Sa aton sini makabumbong importante sina diri nakuha ng box culvert. Now, kay ti suspended pa man ang ila sining iyang project dira. Now, isa pang gid ka concern amuning one lane or one side policy nga pag parada dira or pag-park sa mga motorsiklo or tricycle. Depende pa ini sa aton sini makabombo pero nakita nyo naman ang resulta kung clear ang area. Nagadalhay lang ang dalagan sa trapiko, di ba? So mas mayugid sa aton sini makabombo kung may mga ikonsiderar man dira ang one lane or one side parking policy ti mas labing mayo ang hindi man lang mayo to yang magtimbang nga nagapundo nga salakyan mo. May ara sa nga four-wheeled vehicle, may three-wheeled vehicle, may two-wheeled vehicle nga do paparkingon mo do tang iyaman kanalan. Ti mas labing mayo nga na-clear ina dira subong kunti mayo ang dalagan sang trapiko dira hindi siya ni iyang magutok. 42 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Antes kita mag-silo sa piyak sining iyang tropiko. Ang aton lang sinadri kung tani kinalauman pagida nga hindi lamang kay isak bulan, isak kasmana, 2 bulan, 3 bulan, isak tuig. Sige-sige na kung tani ni. Kay para man isa kayuhan sa mga pumuluyo dira sa area sang Lapas, Lapos. Kag siyempre sa mga motorista nga nagagamit sinang dalan bilang major alternate route. Sa aton sinikiron nga mga kabumbo.
Pagbalik nato na banwa dugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon no. Sabat sa problema sang baha sa pungsod hindi lamang kay pagpatukod sini mga flood control project o kung anuman nga mga infrastruktura. Kundi lakip diri mo man ang pasangkad sang kakahuyan kag labing importante tree planting or pagtanom sang kahoy. Lakip na sinadri karon istoryan man naton ang pahanumdom sang Iloilo City Police Office subong Bermans. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdom oras naton 43 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini. Activities for September 7 to 13, 2025. September 14 is Grandparents' Day. Celebrate this important occasion one day in advance. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edison. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plaswala di Iloilo. Sa September 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang Rural Bank of Leganes ang una, subong Queen Bank na. Ininatigayon pagi sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Monetary for Resolution Number 556 nga napetsahan Mayo 29, 2025. Ang Queen Bank Leganes Branch ang magadala sa inyo sang mas mabakod kag mas komprehensibo nga serbisyo kaangay sang mas malapad nga selection sang loan kag deposit products and services. Mas matawhay nga transactions, access sa nakalinlaing nga mga branches sini kag ATMs, enhanced mobile banking services, QRPH, nagabaton bills payment sang Ileco 1 kag 2, More Power, Metro Pacific Water, Bayad Center, Western Union, kag nagabakal, subong man nagabaligya sang US dollar sa competitive rates sumugod Setyembre 1, 2025. Ini ang ika-21 nga branch sang Queen Bank sa Bugos nga Pilipinas kag may resources nga nagalabot sa 4.2 billion pesos. Sa dugang nga kasayuran, bisitaha ang Queen Bank Leganes Branch sa Hain Bustamante Poblasyon, Leganes, Iloilo. Ukon magtawag sa landline 033-329-7900, 033-329-7900, kag sa mobile number 0920-987-1459, 0920-987-1459. Queen Bank Business Banking, member PDIC, BancNet, Bangko Sentral ng Pilipinas, kag Florete Group. Ginapahibalo sa mga depositors kag iban pa nga mga kliyente sang Rural Bank of Leganes nga magkadto sa Queen Bank Leganes Branch para ma-update ang inyo mga dokumento. Queen Bank Leganes Branch. No noon break
and open on Saturdays. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo 39 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang pagtanom sang kahoy ang labing importante kag makapugong sang problema naton sa pagbaha. Amo ni ang natun-an naton humalin pa man iya sang kinder, no, tubtob nga matubuan kita sang buot, dugay na ini nga pinaka-basic sinibanwa nga sahi sang matun-an naton sa tagsa sini kabulutuan. Pero ang ginahimo sa karon way man patay pinangutod sang kahoy ti ko makabatya gani isang baha-baha, landslide, dira na kag maprisara insakto galinong pagtanom sang kahoy makabulig, no? Pero siyempre kadugay ang panahon kay improve ang teknolohiya na diskubrihan kag nakapatigayon sa pagpatindog sining mga flood control project. Natukiban kag nalilian kag nateleskopyo man sang mga kawatan sa gobyerno. Nga pwede gali ni makwartahan para nga mas manggaranon pagin kita. Para nga mas magdamo pagin ang aton kwarta o kung makasupot-supot kita para pagkadason sining eleksyon may nugbaka lamang kita sa buto. Pero sa gyapon nagabalik kita sa natural, apisan madugay-dugay, but amuning isa sa pinaka-epektibo nga pamaagi kontra sa baha ang pagtanom sang kahoy. May report nila si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau sa report, please go ahead. Sugot nga nagapati diri Bombot ang grupo sa mga registered professional forester na hindi lang infrastruktura ang sabat sa ginapangatubang subong nga problema sa pungsod sa baha, kundi ang pagtanom sa kahoy, hindi namang kahoy di Bombot kundi ang mga naglain man nga mga tanom, kumbaga vegetative and preventive sister siya. Kung kami, agad malikawan ang mga problema man sa baha na aton ginapangatubang. Sino diri kay Marlo Mendoza, isa ka registered professional forester sa Kagsubangan president sa Philippine Forestry Education Network. Iya diri pahayag na ang pungsod may ara sa unique cases bangod ini human sa tunga diri nga mountainous forest kag tunga diri ining mga private lands na ara sa low-lying duta or land bangod sa rason nga ang responsibilidad agud ma-address diri ang pagbaha and flooding hindi lang sa gobyerno kay kuno mostly although nga ari na gid man ta diri sa height subong sa problema sa korupsyon sa flood control project pero ang magsulong kita nga kung may pagbaha hindi lang gid ang blame tanan sa gobyerno sa mga infrastructure diri Bombot-Siam kundi sa pagbulog sa mga private landowners kay hindi man ikaw basta-basta makatanom dira sang kahoy kag do kalabanan naman subong nga duta is owned by mga private owners sa Bombot-Siam. So dapat aware sa measure nga i-take to agud mapasiguro nga ang duta nga nahamtangan sa ining mga private lands or ining mga private diri nga mga lugar or property wala nagakontribute sa soil erosion. Ang ehemplo diri
pinakadako diri ko mga ehemplo mo siya umuning pinakadako diri or ang dako diri nga lake sa aton nga pungsod ining Laguna Lake nga may ara sa 325,000 hectares nga duta nga nagapalibot kag sang una ang kadalumon sang lake ara sa 10 to 12 meters pero subong base sa pagtuon ara na lang ini sa 2 to 3 meters bungod ang duta nga ara sa kilid sa sige-sige diri nga pag-ulan kag wala bala sang may naga enough nga nagahold diri sa duta nagakadto ini siya sa tubig. So, pahayag diri ni Mr. Marlon Mendoza, Papa Marlon Mendoza, nga hindi lang kahoy, kundi nagkalain-lain or biodiversity of plants, kag may pinakataas gani kunong branch, amo na ang may pinakadalom nga roots, and kung amo na ka-diverse, tanan makabulig sa soil erosion, kay nagabuniligay ining mga naglain man na tanom. It became also a habitat man diri sa mga wildlife, sa underground, kay amo ni ang mga fungi, naglain-lain man dira nga mga magagmay nga mga organism, kag nagabulig ini siya sa pag-fertile sa nga duta kag naga-provide sa manami nga tubo sang tanom. Ining pag-involve sining mga private sectors, tama ini siya ka-importante kag ang government money kuno kung tani gamiton na lang sa mga protected forest kay wala dira ya or hindi dira magamit sa mga investors. Kumbaga kay hindi ka man dira basta-basta magkatungutod sang kahoy agud patindugan dira sa bag-o nga mga infrastructure. So wala investors dira, amon ang dira na lang ibutang ang pensyon nila sa government money while ang private sectors amon ni ang makadto sa production forest ng mga tigidara ginakuhaan sa mga production man, and at the same time maka-contribute sa economy kag pwede ini siya matandog bombot siya. Pabati na naton at ang nanging pahayag rin ni Marlo Mendoza, isa ka registered professional forester kag Philippine Forest Education Network President. Napakalaking diskusyon ngayon ng flooding, di ba? Actually, hindi lang naman infrastructure ang approach. Mas maganda, aside sa infrastructure, is yung preventive, yung sinasabi ng makasamahan ko ng foresters, is vegetative. Meaning, halaman, no? And unique case kasi ang Philippines, kaya prone tayo sa flooding. Kalahati ng Pilipinas, mountainous. Kalahati, medyo lowland yan, flatlands. Kalahati ng Pilipinas, forest land, meaning public forest. Kalahati is private land. So, ang responsibility to address flooding is hindi lamang nasa forest land, hindi lang mga public lands. If you imagine a landscape from the uppermost ridge to the lowest level, which is the reef, kaya ridge to reef, tawag doon landscape. Roughly, kalahati is public lands, kalahati is private land. So, malaki din ang role ng private landowner. Hindi lahat ay dapat titingnan natin responsibility ng government. As private citizens, especially if you live in a sloping area, dapat aware ka rin doon sa mga measures that you can take to make sure that the private land where you're staying is not contributing to soil erosion. Eh, lagi natin nakikita, gobyerno yan, which is not true. Responsibility din ng mga private citizens natin. Okay, I'll give you a very concrete example. Anong largest lake sa Philippines? Laguna Lake. Ang lupa na nagsusurround ng Laguna Lake is 325,000 hectares. Surrounding the lake. Dati, ang lalim ng lawa is 10 to 12 meters deep ang water. Ilan na lang ngayon? 2 to 3 meters. Bakit? Yung lupa na nalaglag from the 325 hectares na punta doon sa lake. Silted. Pag silted, wala namang paglagyan ng tubig. Saan pupunta? Aapaw yan. That's just an exaggeration, but that's true according to some studies. So dito sa inyo sa Iloilo, whenever there's flooding, don't think of it as responsibility ng government. It's everyone's responsibility. And Pao?
Mamacham Team Sir Marlon Mendoza, isa ka-registered professional forester. Inikadungan, mamacham sang pagpilipon sang linibo ka mga RPF or registered professional forester diri sa may syudad sang Iloilo. Second time na ini siya bungod man sa ilang national conference kag pag-istoryahan diri ang mga naglain-lain nga mga best practices Manila. At the same time, magabisita ini sila sa pila ka mga area diri sa West Riverside, particular sa Katungan Integrated Eco Park sa Banwasang Leganes, Bulabog Putian Natural Park sa Dingle Forest Management Project Site sa Niway, kag Taklong Island Marine Reserve sa probinsya sang Guimaras, Mamacham. All right. Ini si Bombo Paulizi Mitidipidiran. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Paulina Piliora. Nawing agawon ko balita ni Bombo Rona Salvadico. Panugyan sang Iloilo City Police Office sa sining Bermans na. Di gina-expectar naton sa aton sining mga kabumbong at amat-amat naman sini iyang hindi taman na malipod kag manigar nga masurusudlan duman niya mga bulsa ta kag aton sining mga wallet that is why nga maghalong gid kay amo man niyang chimpo nga nagadamo diri ang mga sweet, no? Hindi sweet person nga sweet sweetik, no? Gadamo ni sila sa aton sini nga mga kauturan. Yari may follow-up report diri si Bombo Rona Salvadico. Bombo Rona sa report, please go ahead. Nagapahanong dumang Iloilo City Police Office o ICPO sa mga dapat simono kung tandaan sa tion sa Burman. Ilabi na gid nagadamo ang mga insidente sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Shalomay Sanguines, person sa Iloilo City Police Office, detayag sini nga temprano pa sila nagapahanumdom sa mga pumuluyo ang magpabiling nga mabinantayon, alerto kag mahinalungon agon masiguro ang kaluwasan kag seguridad sa bugas ng sitio. Din pahayag man sini nga preparado sila sa kag kinabaskog pa ang presensya sang mga kapulisan sa mga pagpubliko nga lugar agod masiguro ang kalinaw sa kagkatawhay sa syudad. Ilabi na gid madama ang okasyon, aktibidad kag mga transaksyon sa nga ginahimo nga ginapatigayon. Ginpunto man sini ang seguridad mapa-online o kun offline. Kay madamo na gid nga napabiktima sa hacking kag scam. Ilabi na gid nga nagadamo ng mga hacker kag scammer sa subong nga tion. Kag dako man gid ini nga halit nga mahimo sa mga tawo o sa aton man. Gin pangabay ng sini nga kun mahimo mag-contact gid sa 911 ilabi na gid kun may nasuspektahan nga tawo sa palibot. Agud nga marespondahan sang madasig sa atong kapulisan kag malikawan ang krimen o kon ang insidente. Pamatian naton ang pahayag ni Police Major Shalomay Sanguines, spokesperson sang Iloilo City Police Office. Peaceful and orderly ang bilog nga syudad sang Iloilo, subong kag as part sang aton proactive measures temprano paano nagapahanumdum kita sa mga pumuluyo nga magpabilin nga mangin alerto, vigilant kag cautious no sa ilang mga aktibidades o kung hilikoton sa ilang man panimalay during travel or transit or even sa mga pampubliko nga lugar. Kaya gina-expectar ta nga ako nagapalapit na gid ang beer months kag holiday season, nagadamo ni orgadagsa ang aton nga mga activities kag of course damo kita mga transactions kag ginapatigayon, masami ang target sang o kun may dako nga risgo sinidri ang aton bayaan nga mga panimalay, ang aton nga mga behikulo nga kung kaysa ako hindi ta properly malak kung sa mga parking area dira hindi ta properly masecure kag may mga ginbilin kitang kagamitan posible targeton inisang mga kawatan. And ang aton subong nga concern is ang safety both online and offline kay ang mga manugtunto ang mga kriminal hindi lang man subong naton ma-deal face to face kundi mas mabugat subong kag mas dako ang halit nga mahatag sang mga nagapangbiktima bala online no sa mga pumuluyo ta. And ang main target permi nila is ang for of course monetary considerations nga kung kaysa abala mga salisi man kita matuntuhan kita mas scam kita bala no.
Ato nabatian ang pahayag ni Police Major Shulamis Sanguinas, spokesperson sa Iloilo City Police Station. Kag Bombo Cham, gindugang pa sini nga ang seguridad dapat mag-umpisa gid sa kaugalingon kag mga responsable kita sa aton nga gamit kundi nang kita magkadto. Ilabi na gid kon yara kita sa madamo nga mga tawo para malikawan ang mga pagsaliti o pangpunto. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Rona Salvadico, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Rona Salvadico sa imo siniyang report. May information ako kagapon nga ti sa mga on-road parking nibla or sa mga pay-parking areas ni magdulom-dulom gani kung wala na yasang nagabantay dira kung why nang mga nagapangulikta bala sa ning on-road parking fee or parking fee. May mga pila ka mga individual kuno nga nagalibot kag kuno abi nagalakat-lakat lang pero ginagyan niya nga salakyan, ginabuksan niya, ginatilawan niya nga kun bukas bla kasi malipat sa paggalak ang tagiyas ang salakyan. Amo ganina banwa nga ti dapat secure nyo ginang sini nga i-secure nyo ginang inyo sini nga mga gamit, particularmente kung may mga salakyan kamo dapat nakalak gid ina. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo Cham Blancover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Oras, 4 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, good sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine again on a weekend. Sabado kita today, may bisita kita, kag mag-istorya kita sa iya. Sa diligid lamang madugay si Mr. Amogi na iya. Sa iyang mga observations, sang ating ginapanghimo, kita nga mga Ilonggos, kita nga mga Pinoys. But before anything else, mag-Christmas countdown kita, anay. Let's check. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, 103 days to go before Christmas. Sige, ang mga necessary nga mga pagpanghanda, himuuntan na. Hindi ito pagulaton nga malukpa na kita. Kag amo pa lang kita, no? Maghulag, kag magtipon-tipon, dira. Anyway, dumay kaangtanan gid ni sa iga-share sa aton sa diligid lamang madugay sa aton diri nga winner, ang aton nga attitude, ang aton nga behavior about preparations
and about being available no sa mga importante nga mga okasyon or mga buluhaton nga aton nga dapat nga ato bangon. Anyway, salamat kid sa tanan-tanan nga mga nag-join sa aton sa sininga hapon. I know ara na makamudira liwat, especially sa mga suki gid, mga KLP lovers naton. Thank you very much gid, kag thank you sa inyong mga istorya, kag ang iban I hope in transit na or coming na. Especially kung gin-email, one click away lang. So, if you have a story, kagluyag ninyo nga i-share diri sa kahapon lamang program, paki-email. That's the fastest nga kuha ko ang inyong mga stories. So, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, mamati na kita sa aton nga gin-prepare nga ambahanon para sa inyong tanan sa sini nga hapon nga kanami isang panahon, the 13th of September, Saturday. Janiel and Dave Alvarado nagikan sa ilang ini nga song nga may tigulo, Vows. Good afternoon, this is KLP and this is Tita Regine. Welcome. Star in my life, don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart, I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray
forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Val's beautiful song on a beautiful afternoon. Welcome again mga kabombo. Alas 2:23 ang aton nga oras. Diretsohan ta sa pag-istorya diri ang aton nga bisita, ang aton nga winner si Mr. Amo Gid na iya. Good afternoon, Gid, sa imo, sir. Good afternoon, Ma'am Regine. Do kadamo kay kaklaro sa imong mga observations natuloy sa mga pagpa-register diri sa Pilipinas. So saan niyang last mga observation? Nag-volunteer gali ikaw sa COMELEC. Oo, ma'am. Oo. So saan to ang last nga pag-volunteer mo? Bali sang last na siya nga 1 week nga registration sang for barangay tani o SK registration sang August 1 to August 10. So natigayon gid to. Natigayon, ma'am. Sige. Pwede ta mabalaan, sir, ano ang nature ng imong nga trabaho? Vendors lang ko, ma'am. Dira ma lang sa Amon Banwa. Wala na every other day. Tapos ga kuan man ko, ma'am. Ga business man ko newspaper. And then nag-volunteer ikaw yes, sa COMELEC. Gapanawag sila. Ano ning common kaglaro nga naobserbahan mo sa mga Ilonggos o sa mga Filipinos pag-abot sa ini nga mga buluhaton like sa pagpa-register or sa during election day? Ano ni ang common nga imo nga nakitaan? Ay, very Engineer, common. pwede natin mapahinay ang aton monitor. Dali lang yun, sir. Excuse me. Pwede ta kayo feedback kita. Sige, sir. Yes, ang imo answer. Ma'am, sa dinugay-dugay kung ginman nga naga-volunteer dira sa COMELEC, no? Masobra naman siguro 15 anyos. Sa mga iban nga mga inadlaw, amo na permela na gamay, pirambilog lang gid man. Pero mag-abot gid man na sa pinaka-last nga day bala, last gid nga adlaw, na dira na sila magdinugok. Dira na sila. In short, kung di lokpan, hindi maghulag. Oo, mura gani. Pero ang pag-disseminate man sang mga informasyon bala, ma'am, kung mayara magani guro sa mga cellphone na, sa mga radyo man, kag sa mga papel man sa mga broadsheets man kung sa tabloid man, hindi man guro kulang guro man. Bastante gid man. Pero nga, agid man no, ang mindset sa nga aton pagka-Pilipino o kung pagka-Ilonggo bala, nga damo na sila damo na sila komentar, damo na sila ay nalipat ako. Amo lang yung time nga nga oras nga makabakante ako, pero the same nga daw hindi man gid man mapatihan nga mga balibad bala, ma'am. So in short, wala nila gina-take seriously ang ini nga mga butang. And then kung hindi lokpan, hindi pa maghulag. So last day lang sila kung sa diin dito nagaginongtok na ang tanan-tunan. Kadamo sa imo nga mga ang iban very funny but of course very truthful, no? Unahon tabi ang mga observations mo, unahon ta sa pagpila pa lang. Pilahay. Ano ang imo nakita? Okay, sa pilahay na matindog na, pero way pa na gani sila kay balo, kundi na sila na magpatindog, magpila bala. Okay, kung kaysa sa pag-aksyon mo pa lang, ang pila nga dire nga pihak. Tapos ang dire na magdinaguso na sila. Pero ang base gara may ara gina nga mapila gina sila kay ari kuno daw dire ginaya masugod ang pila. O gad dinaguso gina pero way gani na naintindihan kung ano pagproseso sa pagpilahay. So in short, pinalagpat. Pinalagpat. So sa pagpila sa mga kabataan, ang imo nakita nga nagapila para sa ila. Pang SK to, no? So mga teenagers. Oo, sang uli itong registration. May aragid man nga mga lamharon, may aragid man nga mga teenager, kapin pagid siguro mga estudyante gid man ta sila. Pero may mga kaupdanan gid man mga ginikanan siguro tungod man sa pagkabata sang iya nga mga edad, daw hindi pas man sila antigo magpila, mamangkot, etc. So ginaupdan sa mga ginikanan or guardian. Guardian, ma'am.
Tiyan mo na, ang nanay ang gapila, kag ang bata ya digto sa piha kag magpamusi-musi. Ay nako, kung magpiti-piti kang cellphone. So samtang pati al sa init o maginikanan para sa ila anak, ang mga kabataan naga-cellphone lang. Amo na ako na obserbahan. Okay. So sa pag-fill out sa mga forma, sir, ano ang imo naman nga naobserbahan? Ay, amo gid man na siguro ma'am, tay kung kaysa bisan ano mo ka pag-explain sa ila nga mga amo na mga detalye, do pareho man lang bala ma'am nga daw lutaw pagyapon na tungod man siguro sa pangidaron man nila. Kagi kung kaysa nahuya sila mamangkot. Te kung tani kung ginapa-explicar sa ila una, tapos ang iban to nga hindi nang pamangkot, maghambalan-balanay lang sila nga duwa o kung sino dara nga mga kaupod nga mga estudyante man. Tapos pagpabalik nila, sala-sala ang ila nga mga fill up, te amo na nga daw hindi bala sila, daw gap pinalagpat sila sang ila nga mga ginabutang nga mga detalye sa papel. Like in particular, for example, sa signature above printed name. So anong ilang ginahimo? Gina-follow nila or hindi nila mag-gets? May aragid nga daw medyo lutang. Lutang gid ma'am. Kung kaysa mga ko i-print mo anay ang ngalan mo kag pirmahan sa ibabaw sa ngalan mo. Kung kaysa hiligay no na ha. Hindi gani karayan ang gid nga paghambal sa imo ha para maintindihan mo, pero kung kaysa may ara man nakapaintindi pero may ara gid man nga hindi. Okay. Ano pa gid ang imo nga nakita parte sa pagbutang sang ila lugar o kung sang ila address? Bala ma'am, kung kaysa ang ila nga mga banwa ginhimo nila nga syudad. Tapos ang ila nga syudad ginhimo nila nga barangay o kunanda nga nagabinaliskad lang bala. Tani kung ko tani mamangkot gid tani kay mismo inyo ni karaydan mo, hindi ni ako na mo nahambal ko sila, hindi ni akong karaydan sa inyo gid na. Kagang parte pagid bala sa citizenship ba kung ko tanawa bala ng inyo bra. Ang citizenship niya amo na yang lahi sa mga Pilipino. Kisama may magalusot gani ang Pilipino nangin Pilipino mamo. Pero that's before, but now F na ina siya. Pero to may funny ito nga ang sa citizenship, ano tiyang iyang ginbutang? At home. Okay sa siguro no, basi sila bala it's either nga daw na confused gid man sila or daw wala lang gid sila yung naga-focus. That's why nga may mga amo gid sila no nga mga kabataan nga wala sa bungog or wala sa attention nila bala ang or wala gid sa ila kaugalingon nga hatagan sang nagakaigo nga attention ang ila nga ginaobra. But when you do this during registration, bali ano na naga one-on-one gina kamo or kung sino lang ya ang mamangkot sa inyo? Yes ma'am, sa pinakaulihi bala nga registration nga adlaw bala ti simpre gasinako na gidman dahil hindi mo gidman sila maakuparan. Amo lang na siguro kung sino lang na mamangkot ti tagaan mo siya ideya kag advice man, pero kung hindi gani ti ilay ga matumato sila. Sige sir, for example pulo ka adlaw ang ginahatag no nga tiyempo para sa pagparehistro. First day ano ang nagakatabo? Sa mga first day, ma'am, may okay man, kay naga-satellite registration man, pero medyo gamay lang gid man kung ibasihan mo. Kay manan mo, ma'am Regen, sang sininga ulihi nga registration, daw naga-schedule kami per eskwilahan. Ang iban nga mga wala na kay balo kundi kami na schedule nga mas school. Diretso na lang to sila. Pero ang base ang scheduling na per day and whole day. I see. Okay. So mga second day, third day, fourth day, what happens? Gadugang-dugang naman. Sa first day? Oo.
Gadugang naman ang nagara-registered. Okay. So wala man sang days nga daw medyo ginalangawan or lato-lato lang ang gakaladto. Usually sa di na nga mga inadlaw, like say 10 days nga duration, sa diin ina nagakatabo. Mga weekdays lang siguro. Pero kung weekend, ma'am, damo ang nagapa-registered. Kaya wala sa mga obra, wala sa mga klase. Aha. Pero ang pinaka-blockbuster, the last day. The last day. For example, halin alas 8 hasta alas 5 lang abe. Ang iba niya kay naga-flock sila no all together sa amula na nga adlaw. Siyempre nagalalapaw sa inora siguro gina-cater niyo pa na gihapon. Yes, ma'am. Kay kung magambal si Sir Samon nga mak-cut off kami 4 kay damo pang nagapa-registered, damo pang nagapila, cut off na nadayon namon ang kwan ang mapasulod na iway na bali hatag sang registration form. So last day na? So yes, ma'am. So which means kung may mga ara patuya nga nagadinali-dali, so hindi na sila makater. Hindi na, kay wala na sila ginatagan sa mga forms. Kay ang pila, ma'am, gina-estimate ang oras, ma'am, makadabot kami siguro 8 or 9. Kung nagligad gani nga last registration, alas 10 ginatapos eh. Alas 10 ang? Gabi. So ginulat nyo? Yes, ginpatapos ito namon ang nahatagan sa mga forms. Ang ara na yung daan. Oo, ara na siya. Pero kung nagkanto lang sila, no, sa mga days nga pwede gid nga makater sila kay hindi nakalabot dapat sa alas 10, pwede gid kung tani no gani kay dito sila yan nagdinaguso sa last day na balikan ta tong yan nga pag-fill out sa mga forms sa parte sa petsa o kung date anong ila ginabutang. Ang ginabutang imbes nga pizza sa amon ng adlaw nga magparehistro ibutangan nila sang ilang pizza sang ilang nabunagan birthday bali nila. Explicar mo naman sila kay may ara sa detalye nga amon nga adlaw kung sano nga nagparehistro. So, pero nag-assume sila bala ma'am nga binila amo ra gani ginhambal ko sa ila hindi ka mo mag-assume mamangkot gid ka mo anay. Kisate kundi sala mamambal. But kamuya before ninyo batunon as in gina-go through nyo gid anay tanan-tanan ang mga informations nga ilang gin may gina-check na siya nga mga as a pencil checking para mabalaan kung ano ibutang mo diri nga mga ngalan. So balik kon sala ginabalik sa ila. Ginapa-correct gid sa ila. I see. And diri mo na-gather ang imo nga mga observations nga ini. Oo, ma'am. Pwede mo na ni ma-compile, no? Oo, wala. So pag tumok sang kamot, bali ang pag, ano gani na? Ang pag... Thumbprint, ma'am. Thumb mark. Okay. Ano naman ang nagakalatabo? Amo na gani kung kaysa eh. Kundi may tampad, tampad bala. Tapos kung kaysa, gadua-dua pa sila kung din ang right thumb o kung ang left thumb. Mismo ako nakuan mo ko gani sa ila. Din gid balang wala mo kagang tuo mo. Okay. So anong imo nakita sa linyahanay sa mga kabataan naman niya? Kundi siling mo, ang iban, gadala parents, ang mga parents, ang galinya sa mga kabataan. So kung ang mga kabataan, nagid mismo, sila nagid ang galinya, ano ang gakalatabo? Ay, kadamo, gid mami. Mayara, gani nga kung kaysa, may ang iyang nga mga upod nga o kung mga kabarkada niya man, magsaylo-saylo sa pihak. Te kung kaysa, maghalin siya sa may linya niya, balaan mo man ng mga teenager, mga lamaron, kung kaysa magapangihi o kung naging bakal lang. Tapos, ang isa to yung ginagasunod, pay nakita nga nagsalot, makumod-kumod naman na, nga may nagsalot naman, o bali, may istorya naman to siya nga, si amo niyo, nagdasok lang sa linya, way sa ganay kabalo, nga may nagapila. Damo, gid sang senaryo, ma'am, nga mga istorya. Mambal pa to yung isang, diri ko kayo na naghalin, nagbakal lang ko.
Naging Tuodin ba na? Tuodin Yes. ba na? Kaya actually, kung maghalin ka sa linya, pwede mo na iyang ibilin mo sa the person next to you. Nga siling mo, mama, dali lang gid mo, CR lang gid ko ha, pero mabalik ako di sa akon nga linya. Things like that, you can always do and say, di ba? Yes. Ma-request mo. Pero ang iba niya, ano? Oo. Kaya mo na kung kisang sa ulihi nga mga nagapila, ma-react gid. Kay abi nila, nagsalot lang niya Nagsalot lang gulpi. siya. Way sila kabalo, nga may gin katuan lang, may gin bakal, nag-CR. Ay, kadamo, good ma'am. Manigiling buot mga Kadamo. silingon. Tapos, may arap pagin mga scenarios nga, may babayi, may ginakugos nga lapsag. Ano naman niya? Oo, Ano wala naman ma'am. May aragid ko nga na-encounter na nga may maparehistro siya. First time maparehistro. Tapos dalayang iya nga lapsag. Oo, no, tarang ko ginakusi yo bala. Kung kunti nagahibi ang bata, kung tinapos nagayo siya dayon nga. Sir, pwede dayon nga ako lang anay mauna. Do para may rason siya. Naunahon Pwede siya. ba? Di Okay, makalusot sige. man na? Makalusot man ng amuna ng mga alibahis. Ate, tungod naman lang siguro sa lapsag, sa bata. Sige, ginambalan ko lang mga nauna nga maparehistro man. Yung ko, sir, ma'am, pwede ko na maayo sa inyo. Paunahon ka na si nanay. Nga para siya mauna na maparehistro. Sige, ikaw na lang. Tapos sa linya naman sa priority lane. Ano naman niya ang nagkakalatabo, dira? Normal na yan, ma'am, sa may mga senior citizen, sa mga nagabusong, sa mga PWD, okay lang. Kaya kung kaysa may aragid man sila nga priority lane nila nga gina-cater, gina sila una. Luwas ang regular nga nagaparehistro. Wala man may nagapasaway na? May araman gamay, pero pwede naman maipaintindihan. Pwede naman nga Kisa ka talikod ka na lang gani, ka mag-yom, ka So, sa mga naobserbahan mo nga ini, ano ang imo personal nga paglantaw sa sini nga mindset, sa sini nga ugali, sa mga Ilonggos or sa mga Filipinos nga luyag magpagutok? Ako man gani, kung kaysa nabudlayan man ko na sa ilaman mo, kahit siyempre damo-damo man ang information drive, pagpapahibalo sa mga radyo, TV o kung ano man, garing kung kaysa mo na bala nga, kung hindi palukpan, kung last day na lang, dira sila magpagutok. Tani, ang suggestion na lang tani nga, as early as first day of registration, una na lang para peace of mind naman lang dayon. So that means ginapreparahan nyo gini ang last day as in nagadugang kamo mga Yes. tawo, naga-extend kamo sang oras. Oo, mag-augment ginman kami, ma'am. Tapos may extension ginman sa oras. Pero ang pagpatag sa mga forms gina-stop na ginman kung damo pa ginman ang nagapila. So kadamo man sang wala nagaparehistro. Din damo ang nagaparehistro or wala nagaparehistro? Ang sang last kato, mayara ginman nga wala sila ginatagan na dayon. Pero mga ilisipon naman lang. Okay. So sa mga naobserbahan mo nga ini, anong nagasulod sa imo nga isip? Ang uniqueness sang tagsa sa aton. Kung sa akon lang, pwede naman na mahimo nga tempranohon lang gid eh. Kag hindi naman kita tuod kay imagine na bala sa pila ka oras mo da nga pila tani may obrahon ka pa na sa last day abi magpagutok. Uyang mo oras mo, uyang mo tiyempo mo, huol pa sa problema kung may gutom ka pa. So dapat ma'am. grab the chance nga ti Yeah. sa mga days nga kabalo ka mo nga medyo wala tawo or gamay lang ang tawo, dira ka mo pangita sang tiyempo para nga magparehistro. Hindi sa last day kiti expect na iya nga ti dira na iya ang throngs of people, no? Yes, ma'am. Pero tani adjust lang naton nga mga self bala. Gani. And how we all wish, no? Nga ti dani Maybe. malain ang senaryo naman bala. Nga sa last day to tawhay lang kay ti ang kalabanan nag-grab na sang opportunity sa early part sang pag-register. So how long ka na, sir, sa imong pag-volunteer?
mga 15 years na siguro gid ma'am. Wow. So, I am sure hindi lang amo sini, no? Ang imo nga napang-obserbahan or na-expose mo ang imo nga self, no? Sa mga nagkalain-lain nga mga hitabo dira every time nga may mga registrations nga ginapang patigayon. Oo. Kag na ang iban siguro do nagwerduhan ka, ang iban siguro do gataas mo ng kilay mo. Yes, ma'am. Through these years, no, ang pinaka-common is that kinahanglan gid nga wala ton yang last day mo na lang niya permi ang kakalatabo san mauntat. Ang ini nga hitabo, hindi ba? Pero sir, sa 15 years mo nga ina, nag-enjoy ka man? Yes, ga-enjoy man ko kay daw gahatag ka man bala emphasis sa ila, kag gahatag ka man bala balyo man nga sa inyo niya karaydan mo, hindi ni samon. So ay labot sa nag-enjoy ka man, may gamay lang medyo ugtas-ugtas. Ano? Okay. Dala na sa serbisyo, ma'am. Gani man. So, anong luyag mo ibilin sa mga Filipino, sa mga Ilonggos, mga mensahe mo? Sa mga based sa mga observations nga ini, anong gintani ang luyag mo nga ipanugyan sa tanan? Una best, labay na gid sa mga lamharon, sa mga teenager, sa mga estudyante, subong kamugid man ang hatagan gid man sang value gid. Kay bisan paano basa kag pagtuon gid sang insakto kag hindi ka mo magpinalagpat kung ano nga mga detalye nga ginabutang nyo sa papel unless hindi nyo na maintindihan. Kay mismo, ikaw mismo nga naga-fill up, nabudlayan ka, kag nahuya ka mamangko tungod man sang imo pagkalamharon. Gani, kung may mga paryosin nga mga programa o kung mga pagrehistro sa aton nga mga kalimbawa SK o kung mga pang barangay man, tingwaan naton sa una pa lang adlaw, tingwain nyo makaparegistered ka mo para may peace of mind na ka mo. Alright. Pero sige lang sir, dira mo na ginahimo ang imong kumbaga role, no? Kumbaga mo na ang imong purpose to be with them, to guide them, and to teach them. But how we all wish ngati sa paglakat sa panahon, nag-improve man kita, well, who knows, 5 years from now, di ba? Okay. Why na sa mga gandi na gusto sa mga last days? Yes. Okay, let's cross our fingers. Na to ng ma-improve tagid. Sige, sir, may riyag katamyawan? Ginatamyaw ko lang datunan ang akon nga mga kaupdanan kanday ni Sir Arbes. Okay. Sir Bert, kami Ma'am Nalyn, si Sir Kim, si Sir Allen, si Ma'am Grace, si Sir Jerome. Kagkay sa friend ko man nga si Sir Bong, kagaya nga asawa nga si Mama Paul. Sa mga kabyanan ko, mga katapo, mga hubon, kag katilingban, kag kasimanwa ko man miadgid nga hapon sa inyong atanan. Okay, sige. Thank you very much, good sir, Thank you, Ma'am sa Regine. imong pag-share diri sa kahapon lamang program. Please tell ang mga friends mo dito sa inyong lugar nga sila man pwede gid nga maka-share whatever it is nga luyag nila nga ipasakop man diri sa kahapon lamang program. Nagahulat ang imong 1,000 pesos nga cash and ay song nga nakapa-xerox sa imong ID. So thank you very much, kid, for coming, and God bless you. Thank you for sharing, and you can share again diri sa KLP. Salamat, gid. Ang aton nga winner si Mr. Amugina Iya. Alas 2:47 ang aton nga oras, mga kabombo. I guess pwede ta madiretsuhan ang isa ka letter sa sining nga hapon, although may pagka-long. Sige lang. Let's see what we can do. Magapanumbalik ang kahapon lamang program sa gihapon ka upo din niyo si Tita Regine, and bantayi ang aton nga pag-announce ang aton nga bago nga winner para sa sining nga semana. Magabalik kita. May kilala ka ba lang
Mga bata nga mahilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. 2:49 ato nga oras diretso hanta ang sulat ni Neni Sangharo ang iyagid man niya request Saturday naton nga basahon si natimingan man may gamay pakita nga oras nga nabilin diri so basahon ta nagasiling ang sulat My Ever Dearest Tita Regine. Maayong hapon sa imo sa tanan nga katapos ang sininga waragwagan ang banto nga estasyon sa syudad sang Iloilo. Subong man sa tanan nga mga maukod mga tagpalamati sa programa kahapon lamang. Titayari naman ako si Neni Sangharo, Iloilo City. Ining kasaysayan nga ipasakop ko iya sang bata ko nga ikaduha. May 3 siya ka bata, isa ang babayi, kag 2 ka lalaki. Tita doon di ko mahibalaan, kundi in ko suguran, ining iya kasaysayan nga hindi magtulo ang akon nga luha. Kahibalo ka tita, sa edad niya nga 30 years old, nabalo ang kag ang bata iya nga kamanghuran, isa pa lang kabulan. Tita, ang masakit kay hindi sa balatian, kundi sa patalom siya napatay, upod sa magulang ko nga lalaki. Bisan ako tita, hindi ko mahibalaan kung ano ang himuon, tungod balo naman ako. Kita, balikan ko lang ang iningan, basta minaskip ako. Sa edad niya nga 30 anyos, kag nabalo ang bata nga kamanghuran, isa pa lang kabulan. Sige, okay. So, hindi ko mahibaloan kung ano ang himuon ko, tungod balo naman ako. Masubo, tita, tungod nagaatubangay lang ang ilabalay. Ang ginhimo ko, isa na lang ang palaypay sa tunga. Sang paglubong, dungan man sila nga ginlubong. So, 2 ang napatay. So, matapos ang 3 ka siyam nga pangadi sa ilang nga duha, naglisensya siya sa akon nga maobra sa salon. Balan mo tita, manicurista ini siya, all around. Makalipas ang 1 ka tuig, nagdesisyon siya nga ma-abroad. Kay siling niya, kung diri lang kunay, to hindi ko mapa-eskwela ang 3 ko ka bata. Nag-apply siya para mag-abroad, pero wala madayon nga mag-agi siya sa agency. Kay may nagpatigayon sa iya direkta. Ginpatigayon siya sang asawa kapakaduha ko man. Kaya ang iya estaran, hinablos man sa pakaduha ko. May 1 ka bata nga lalaki. Bala mo tita, ang iya nga papeles, tourist. Dito na lang nila gin-process ang tanan. Ang edad sang subang na nga bata, 12 anyos. Ang ikaduha, 9 ka tuig. Kagang kamanghuran, manugduha pa lang ka tuig. Bisan mabudlay para sa akon tita, ginkaya ko nga matungdan ang responsibilidad sang nanay kag lola. Ang obra ko tita, nagapanglabada ako. Ginadala ko lang ang gamay ko nga apo.
Hindi man malayo ang ginapanglabadahan ko kay maninay isang apo ko nga gamay. Pag-graduate sang subang niya sa high school, wala siya nakapauli. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, naka-enroll naman ang subang sa kolehiyo. Tita, mabudlay gid para sa akon, tungod kun adlaw nagaobra man ako. Ang ginahimo ko na lang, antes ako maglakat, ginapanghuluman ko ang ilang mga uniforms, kag paggabi, amo naman ang pagpanglaba ko. Pagkaaga, bunlawan ko naman antes maglakat sa akon nga obra. Tubtub nga nakagraduate ang subang sa kolehiyo, bisan 2-year course lang. Hotel, Restaurant Services. Pagkatapos niya sang OJT, nakaobra sa isa ka fast food bilang cashier. Samtang ang sunod sa iyang lalaki, yara naman sa kolehiyo, kag nagkuha sang marine engineering nga kurso. Samtang ang ila-iloy, pabalik-balik sa abroad nga nag-obra. Pagkalipas ng 2 ka tuig, nag-graduate naman ang ikaduha. Ginhimo niya, nagpauli siya, kag diri na lang nag-obra. Ang kamanghuran, high school naman. Abi mo tita, proud gid ako sa ila. Ilabi na ang kamanghuran sang mag-graduate sa senior high school tungod honor roll. Pagkalipas ng 2 ka tuig, nag-graduate siya, electrical engineering. Sa subong nag-OJT naman, kaysang Mayo lang ini siya nag-graduate. Ginsulat ko ini nga bulan sa Agosto, tungod may sentimental value sa akon. Pag-abot sang August 28, tungod amo ina ang petsa, sa diin, ginbawian sang hulam niya nga kabuhi ang ila amay. Ma-20 anyos na nga nadula ang ila amay, kagang kamanghuran, nag-20 anyos man sang Hulyo 27 sang sininga tuig. Samtang ang ikaduha, nagasakay naman sa barko bilang seaman. Ang ila-iloy, sige gihapon ang obra sa salon. Abi mo tita, sang pagsapit sang kaadlawan ko nga 70 years old ako, wala ko gid malimti kung paano ginhandaan sa mga apo ko kag mga bata. Balan mo tita, April 9 birthday ko, pagkasunod simana fiesta naman sa amon barangay. Gani hindi ako gusto nga handaan nila, kundi itingob na lang sa fiesta. Pero wala gid ako magdahom, ginpreparahan gid nila gali. Naglakat ako nga nagsimba. Pagpauli ko tita, nakibot na lang ako, 2 ka lamesa nga may dekorasyon para sa apo ko sa tuhod nga ginmunyagan, kag isa para sa akon nga may dekorasyon. Mga alas 10 ang aga, nagtawag ang apo ko nga nagasakay na mangkot kung nakaabot na ang lechon baboy. Bulong ko tita, ang handa nila wala sang baboy, kiti mahal. Abi ko, no, mahal ang kilo sang baboy, seafood, manok, kag isda, nga dalag ko ang handa. So mga alas 11, ginatiwangan na sa 2 ko kaapo nga lalaki ang lechon. Wala ko gid mapunggi, nagtulo gid ang luha ko. Tungod nakita ko kung paano nila ginpreparahan ang birthday ko sang nag-70 years old ako, sang tinalekdan nga tuig. Sang tinalekdan nga tuig, nagpanaog ang apo ko nga nagasakay. Naga-shot-shot sila nga magpakaisa ang siling sang apo ko nga bag-o lang na naog sa barko. Kaya ang subang ko nga apo, Toto ila tawag man. Ti isa lang kami kabalay. To, kung ano gid man ang pagbuot sang makaako, pahimuan taya si nanay sang tarpaulin nga dako, kag butangan sa ngalan sa idalom, ang dakilang ina at lola. Tita Regine, wala ko mapunggi ang mga luha sa mata ko. Abi ko anay, wala nila na-appreciate ang sakripisyo ko sa ila, sugod sa mapatay ang ila amay. Sa subong tita, nagadulong ako sang apo ko nga 5 ka tuig, iya sang bata ko nga laki. Kay iya iloy at tuman sa abroad. 2 pa lang ka tuig, kag ibilin niya sa akon. Kang iya amay nagaobra man. So tubtub na lang anay diri Tita Regine, kung may kulang imo lang tugangan, kag kung may sobra imo lang buhinan. Pasensya gid ha, do medyo lawig ang akon nga sulat. Ang tagpadala, tawagan na ako sa hayo nga Neni. Sang Haro.
Kag kun mahimo sa Sabado lang nga adlaw basaha kay nagadulong ako sang akon apo kag tita sa masunod iya naman sang subang ko nga bata mas pagidi na iya ang iya kasaysayan nga pinasahi. So sa liwat madamo gid nga salamat. Well, just in time perfect. Ay magkita nag overtime no. Injakto malang ang kalawigon. Syempre because you are so full of love sa imo nga mga kabataan, sa imo nga mga apo, kag nakita gid nila ang imo nga pagbulaw bugtaw sa ila, ang imo nga mga sakripisyo sa ila, kag na-appreciate gid nila ina katama. That's why ang imo nga mga pagpangabudlay para sa ila, ang imo nga mga pagpalangka para sa ila, luyag Manila nga balikan ikaw. Sang sina nga mga kaayuhan nga imo nga ginhimo para sa ila. Now you know how much you are being loved gali sang imo nga mga apo, sang imo nga mga kabataan. Ano bala, no? Kindness begets kindness, love begets love. So I'm sure love kagid sang imo nga mga apo and they're also willing, no? Nga ipadama man sa imo ang ina nga mga pagpalangga nila sa imo nga nakita nila all through those years kung paano ang pagsakripisyo mo para sa ila. So, ideal lola, ideal mother ikaw para sa ila. Congratulations. Mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya dira, pwede ninyo nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. To win 1,000 pesos in cash, kag siya naman ang aton nga mangin bisita sa masunod nga Sabado, that would be September 20. I am about to announce our winner, pero hindi pwede. Hindi ko anay magpasalamat. Sa tanan naton nga mga letter senders, ilabinagid mga letter senders natin for this week. Thank you so much. Ang iba, hindi lang isa, hindi lang duha, hindi lang pulo, kundi isang tambak ang mga istorya ang ginapadulong diri. And they're making KLP bilang ilan na nga hobby, and at the same time, amo na no, ang ilang nga ginakalingawan, ang ilang nga oras, especially kung ara man lang sila sa balay, or ang iban, may ginabatsyag sa ilang nga lawas, kita gali, no? Ang ilang nga ginaupod, kag kita, ang ilang nga, hindi lang nga kalingawan, kundi ginakuhaan man sang kusog, kag inspirasyon, kag sa ilang nga free time, they also want to share ang ilang mga inagyan sa ilang nga kabuhi. So salamat gid sa mga madamo nga mga istorya nga inyo nga ginapalabot diri sa kahapon lamang program. We really appreciate your stories and I promise pang isa-isa huntagid pamasa ang inyong mga sulat. Ang aton nga winner para sa siningang semana magadaog sa 1,000 ka pesos kag may interview kita sa iya next Saturday. Congratulations sa imo, Inday sang Iloilo. Again, ang aton nga winner si Inday sang Iloilo. Madamong hinging salamat sa inyo tanan, mga kabombo. Of course, balikay naman kita on Monday. So enjoy ka mo sa inyong weekend. For the meantime, let's check again. How many days to go before Christmas? Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 103 days to go before Christmas. Magasunod na ang mga paborito niyong mga dramas kada hapon. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo tanan. Enjoy your weekend. Balikay kita on Monday. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.